Dobra. Tu już to działo pięknie. Witam, cześć. Teraz się chłopcy możecie przywitać fajnie, cześć, przywitajcie się. Jak na razie odstukać w niemalowane działo. I no nie działo, no ten gra. Co? O, widzisz. Co, pokazać ci te oczy? Teraz ci pokażę, w tym momencie. Nie wiem, może fajnie było widać. Przestań. Siema Tomek, siema, cześć, cześć, witam cię. No ale kurde, chwila opóźnienia jest między tym, co piszecie, a niż ja to wejrzę, niż odpowiem, to troszkę minie czasu. Te i co, serwery padły? Piękne, bra? Mhm. O, nie to będzie się ja. Mhm. Drugi. A To który jest- ty wolisz? O, znaczy ja ich nie używam. To jest jeden pies. Błąd! Na Aha. zdjęciach to on jest taki bardziej, jest chyba wyższy. Tak wydaje na oko, nie? Komunii tam. Kiedy? Tamtym. Co Aha. na chałupie. Teraz on całkiem, no. Tutaj kupił. Panie. Czekaj, jesteś ja? O. A on dostał zaproszenie? On też gro. A? O fuck. Ojojo. I padoż, takie rzeczy się podziały tutaj. Ale to co, pisał o tym? Aha, to Tomek M pisze, którego serdecznie pozdrawiam, kurczę. Pisze nam, rozumiesz, że serwery dzisiaj lipnie działały. U niego tam. Ja jest tu Tadek, tu siedzi obok mnie. Nie, czekaj. Ja Nie, tutaj, dobrze. dobrze ci. No? Aha. A co się tam dzieje? A, no? Mhm. A patrz, widzisz jakiś AXA Wibu 707. Też jest niby w ekipie z kimś w drużynie. Obok tutaj na mapce jakbyś obejrzał. Tam 24 tam u góry jest. Akurat. Aha, on jest może z tym na dole tutaj. Kurde, ta nutka teraz mi gdzie w głowie leży. Też to słuchałeś? Ram tam tararam Co to ci tararirirarara. zrobił? Gdzieś Mr. Black. Nie?
Jaki mój taniec? No. Ale dobre to jest, nie? Tam już szczeropaka ci pisze Tomek M. Piątek wezna, w piątek. Pada, że w piątek weźmie to. Aha, ja mu broń wybrać, a? A tu? Mhm. Jeb, kurde, mu musiałek teraz przy... Kaj będziecie grać w weekend? Aha. Do zombie? Mhm. A ty mi gody? Ty mi gody kaje góra, kaje dół. No, to se kup na piątek to my jak M i to będziemy siedzieć i... Kuźwa, tam... Widziałeś jak niby, że krzylał, a ten... Chcesz sobie pograć? Nie. Czemu? Rej. Spróbuj. Widzisz jak mi to idzie. Mi to też zdrowo idzie. Hopie, jeszcze Te lepiej. knefle wszystkie pozapominał. A tu zaś masz inne knefle, to zaś inną gra. Właśnie, no to jeszcze gorzej. Hopie. Daj to. Szylej. Komu szylać? Tararirira, riririririri. Din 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 din. Jego zaczas czy nie zaczasłych? A, przeładować muszę. Obejrzyj. Co nie trzeba, ja se grom. Ładny, nie? 4-3. Jak na mnie? Opie, to bonbon. O, może by było lepiej jakby... Hu, hu, hu. A ja kwiczę. Kaj się schować. Ba ba ra ba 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 ba. No teraz akurat, że się czułoby na wojnie. Ej, granat, ratuj mnie! Ach, nie zdążyłeś. Pa pa ra pa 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 ry pipa. No, Tomek M Wiele to... masz subów. Co? Wiele masz subów. 162, a 30 mi uciekły, także miałby więcej. Uciekły. No, zrezygnowały. Pardoliły, no. Zrezygnowały. Czyli jak to by była płatną ten subskrypcja, to może by dłużej zostali. Ej, ej! I kwiczy. Ach, nie trafiłem.
Te to... Miał okazję kupić Co? Playa 4 za 400 zł na Allegro. I co działo? Wszystko pisał w opisie ten hop, że działo i w ogóle, nie? No, Pady mu nawet chciał dodać do tego no. i oszukał go, on zrobił przelew, on mu nie wysłał. Poszedł na policję. Czaisz. Zgłosi tam on to na Olixie kupi. Tam zgłosi. Będzie miał 2 tygodnie do wysłania, albo będzie sprawa w sądzie. Bo zwrot pieniędzy. Co to za debil? No ale na Olix się kasy nie wysyło i no idziesz, nie? To Miss Plac. Aha, MR Black. On Negro. Ja nie wiem, on tam coś pisał, ale coś Negro, nie wiem co tam. Mr. Black. On się tam teraz, rozumiesz, wideoteką bawi. Postęp, ranking. Kontynuuj. No. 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 Mogę? No ale to... Na końcu wy, nie? Jest Mr. Black! Dobry! O wilku mowa! Rafał, witam serdecznie, cześć, też jest. Powiedz mi, jak tu kuźwa zmienić ta broń? Wymagany wybór. Czekaj. Wymagany odblokuj nowe te. Ale co mam wybrać? Spadochroniarzy? Ja cię kręcę. Ten jest... Jedni to są snajperzy, pancernicy, to co oni robią? Nie, mi pisze, że odblokuj. Aha, No, bieganie na dłuższe dystanse, szybsze. Mhm. Wormsy się. Wormsy, nie instalował, jak ktoś nam pytał. Rafał? Wormsy na dzisiaj, no można by pograć. No nie wiem, czy mi się zainstalują te. Aha, no co? Ale mam jeden żeton prestiżowego żetonu odblokuj. A nie, szkoda prestiżowego, to drogę. A to jest te pieroństwo, jak z tą lepszą bronią. Kaj to było z tą czarną bronią? U kogo to było? No tam jedna miała ta lepsza. Ja, jasne, za 5 zł tutaj oceniamy kanał, a kanał u Ariela ocenią za 10 zł donacji, także nie ma problemu. Nie, żartuję, bo zaś wielar może. Nie, spoko. Tam podeślij linka, to ci oceniemy. Jak tam kanał masz. No, widzisz. Okej.
Bo co to? A co ci się, Mr. Black, stało w plecy? Weźcie to tam na pochoł. Obejrzymy co to jest. Komu? Jeb mnie! Pedał, pederasta. A ci moje ręce pokazują, jak wyglądają po robocie. Nie widziałeś, co? Jeb. Patrz. Co? Jak nie mam dźwięku z gry? Jest. Nanek, jak ty mnie Ej, to czemu wy nie godocie, że nie ma? No Mr. Black musi ten... Kurde, i ani czatu nie słychać, nic. Nic ci nie napiszą o budzę. Takich masz kolegów, nie? A tam nie będą. Ale widzom to nie przeszkadza, byle joje i moje czarne oczy. Im to tam opie nic nie przeszkadza, nie zawadza, że opie gry nie słychać, rozumiesz? Twoje czarne oczy. Oje, czarne oczy. Jeb! Obejrzyj ile sam ich... Obejrzyj. Tu tego szczerą, a tam dwóch było na tej samej. Kurwa, ja saperką na kutasa poleciałem, poczekaj. Aj. Dobra, macie jej. Zwiat w powietrzu! To sobie naładuj. Słuchajcie, naboje może. Nie. Bang, bang. Widzisz, to dopiero Mr. Black mi musiał dać znać, że nie mam dźwięku. Jeden normalny, No. właśnie ogarnięty koleś. Widzisz, Rafał uciekł. Nie, no idź po... Czy jest Rafał? Nie wiem czy jest, bo mi się na czacie nie pokazuje czy jest. Ach! Kurde, plesy. Co to mówi saperką zabijać? To jest fajne. Chodź się wygląda. Zwalniajcie Nie się mnie! cofa. Wróg leży! No to tu jest coś, Jesteś, a bo mi kurczę nie pokazuje na ten. Tararira. Jak ci się podobał te Call of Duty, ten kod? Zwiadowcy są w O, ty. powietrzu! Mamy widok z góry! Komu? A na czacie się pytał. Po jakie lagi? Widzisz te lagi? Są na ulicy! Nie, ja mam dobrego neta. Ci tam mają. Nie, to lagi są po stronie hosta prawdopodobnie. No zależy kto jest hostem. Aha. Ja, bo zaś oni oszczędzają na serwerach. No przecież tam zawsze było, nie? Że to host był. A nie serwer. Nie, to było w tym, Black Opsie. No Zauważono to ja jednostkę muszę zwiadowczą samo, wroga! bo kiedy? Z kim ja to grałem ostatnio? Z Quickpolem właśnie. To była migracja hosta. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Szkurde. Chociaż są niższą. Jest. Ach!
Grzesiek, siema Grzesiu, siema, cześć. Na brzozie, oni są na brzozie. Kamil, jak ci idzie? Jakaś ty? Dobrze. Morduję. Ile mam? 10. A, to dobrze. O Boże. Jestem na minusie, ale dobrze. Pakiet wsparcia jest w drodze. Otóż nie masz zamiaru w najbliższym czasie kupować, cóż tak. Hubert nawet kupi koda, wiesz o tym? Co? Hubert kupi kodowiec nawet. Huberciu? Samolot kontrwywiadu w powietrzu. Atakuje Żartujesz, samolot cóż tak? Pada, że nie będzie kupował tego pieroństwa. No widzisz? Uuu. Tak to jest. Jak zobaczysz, że wiele osób Obejrzymy jak, to czekaj. nagle każdy chce kupować. A już w niego szylą, nie? Takie lagi tu mają, ej. Pa. To jest tak zwane na compensation, nie? pod ostrzałem! Ty go minął, ja? Ja, ale gra... Jego minął. Fajnie. W drzwiach się minął sopem. Z wrogiem. Fajnie. Fajnie robię, fajnie. Są na ulicę! Żartujesz, już biegnę. O, no ty Franco. Jeb mnie, kutafon. Ale ładnie granatirem rzuciłem. Patrz jak mnie obeszedł. Uwaga na okno! Kim ty tak SMS-ujesz? Pozdrowia. Powiedz na live'a niech wpadnie. Wróg leży! Co? Dywizja artyleryjska rozpoczyna ostrzał. Pozycja celu potwierdzona. To nie, ja nie mam... Mamy przewagę ogniową! Nie wiem, kto nie obrażą. Ja na pewno nie. Zwiat w powietrzu! O, zabiłem go. Zabiłem. Wracać na tyły i Patrz i nie pokazali mojego. Co za kuta No, pały. faktycznie. A ja w ostatniej sekundzie to strzelił. No bo tutaj masz niby najlepszą tą akcję meczu. No, najlepsza akcja to może no. Też się pozdrawiam. Ja? No, dzięki. Byle moi nie powiem. Danek, a jak pani Blondi pojedzie, to ty też jedziesz. Gdzie? No ty wiesz gdzie. Tam gdzieśmy mówili? Gdzie słońce wschodzi tylko dla nas? Oczywiście. To tak. Nie, no co ty. To tam prywatnie porozmawiałem. Dobra, jaka ma pani poczyta? Broń sobie kup, jak masz tego. Możliwość. Kaj się to coś kupowało. O, za chwilę będę miał licznik zabójstw na bronię. A to ile musisz tych zabójstw zrobić, żeby mieć licznik? To muszę prestiż. Drugi prestiż broni zrobić, wiesz? Niż. Ile tak gramosz? Od piątku. Od piątku, już mam drugi prestiż broni. No robię powoli. To pierwszy prestiż to do ilu żeś? Do 9 levela? Nie, 10 leveli. Aha. Aha. 10 leveli i co możesz prestiż zrobić, jeżeli chcesz, nie? A ty tego chcesz do To kompa? nie musisz tak naprawdę. Nie, ja mu swojego.
Wydaje może być, nie? Nie masuje, nie? No. Nie chcesz sobie pyknąć. Nie. Powiedz kolegom, żeś nowego Call of Duty grał. U streamera. Nie tam u kolegi, u streamera. W takim streamerze z... Aha. Jakoś ten subów nie przybyło. Jak nie? Od 50 do... Nie. 12 kolegom pyta. Aj, I w jeden dzień przywołał 12. No, a widzisz, i no je trzech na czacie. A oni są? A oni są. A może. Dobra, spróbuję blaszki zagrać. Blaszki wyszukam jak się uda. Mhm, spoko. No ty masz za strój sprzęt M1941 broń. Masz strój amerykańska piechota standardowa. I masz czapkę z bety. No, bo grałem w betę. Co źle? Nie no dobrze. A powiedz mi, a czekaj. Ja jestem. Mogę sobie tu wybrać. Jak A sobie, czekaj, bo ja mam jak pieniążek. sobie klikniesz, Powiedz mi, w których tych gościach jest ta lepsza broń? Bo snajperzy mają inną. to, tak na, Inną broń. nie, tak naprawdę to każdą broń możesz sobie wybrać. Każdą broń. Aha, Możesz sobie to wybrać jest tak karabiny, ten. tylko ty- Ten co rozumiesz. Black Opsie jak to było? To jest Mhm. to ja. Wszyscy mieli ta sama broń Tak, i no tylko- każdy tylko- miał ten. Tak. Mhm. Tylko, że każdy ma te inne umiejętności, Aha. nie? Tak tu mówię, spadochroniarze mają, nie wiem, tłumiki do broni na przykład. Albo po prostu szybciej biegają, nie? Dobra, o, zaraz nasz powinno znaleźć. Najlepiej by. Ale masz stary maskę gazową na ryju. Danek, do twarzy ci w tym. Ja. A ten zaś ma shotguna, ja shotguna nie chcę. Nie, chociaż je... No to co zmieni? Ej, nie, sorry, to bo zmień jednym shotguna. shotgunem pamiętam, że... Aha, Tam to możesz tak, ten jeden shotgun ma te pociski zapalające, nie? no, to wiem. To jeden był, kuźwa. Dobra, poczekaj, tylko szybko na mapę zagłosuję. Mr. Black, mi się ta Zobacz. piosenka mi się tak podoba. A w ogóle te wykonanie to było, no kuźwa to było genialne, ej. No nie mogę to na live puścić, bo mi to zbanują zaraz, kaś usłyszą, że kaś mi coś siopie świto pito i... Karabin snajper. Tak, zbanuję, bo Petera zobaczą. Tu, tu, ru, tu, tu, ru, tu, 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 ru, tu, tu. Tu, ru, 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 A za chwilę, ru, kurde, ru, ru, a za ru. chwilę Peter wrzuci roszczenia na kanał. U Mr. Blacka, ja. Nie, u ciebie, że zostały wykorzystane prawa, nie? Na swoim streamie, nie? A, przestań. Powiedz mi, ta broń, Nie ta śmiej. fajna broń się nazywa PPSZ-41? Pepesza, tak? Pepesza No. ci chodzi? No to tak, to masz To Pepesza. była ta fajna, co żeście ją reklamowali, ja, że ona tak fajnie szylo. Reklamowali. kurwa, Reklamowaliście. Ja. Ja, cześć Adi. Ginter, szczęść Siema. Boże. Jesteś na live'ie. Właśnie. Co? Jesteś Na na live. live? Fajnie, No, cześć. ogląda siema. nas w tym momencie. Jest rekord. 4 osoby. Quick Nie. call. Chyba ja, może, ale po cichu. W tym momencie ogląda nas 42 osoby. Rozumiesz? 42 osoby. A inna legia sobie robisz Poważnie 42 osoby nas oglądają. Czy ty to Zobacz. czujesz? Pozdrów te 43 osoby. chyba. Czekaj, muszę zobaczyć, bo nie wierzę na razie. Nie ma filmowy graczu. No niech się ten mecz ładuje szybciej, Schlagner trafi. A widziałeś remix Mr. Blacka? Audition widziałeś, nie? A jak on 4 osoby oglądają, no ale coś ciula mną A to może, pogrywa. no, to może przeskoczyło, sorry. Ta, przeskoczyło 40 na 4, no. Chyba już tam 0 zobaczył, kurde, tylko. Ja, bo to mam, a to się tak liczby od góry na dół nie czyta? Nie. Ty, właśnie, miałem się cię pytać o to Division, fajne to jest? Super.
Super, rozumiesz? Ja też mam. Już ja są też po mam prostu The Division. zapisy na Mam. kolejny odcinek. Aha, dobra, super. Musisz kurwa napisać jak w NFZ No. na wizytę u lekarza. Tak, kurwa. Słuchajcie, bo nie wiem, bo tam jak DLC są jakoś płatne DLC, jak sobie to w ogóle kupić? Bo sobie to może zamówię jutro. Promocja teraz jest na Season Passa całego i Do czego? Ale co, na... The Division. A na czym? Na tym, na... Na Prestorze. o, Prestorze W ile? dodatku muszę zobaczyć, poczekaj, zaraz zobaczę. Masz Znaczy, tylko Nanek pudełko, znajdzie na no. Chciałem za pudełko zamówić. No to pudełko możesz No. kupić tanio, tam za 5 dych, tylko że Za 38 widziałem już. No to widzisz. No to tylko że dodatki nie Nie. kupisz tego Dzięki. pudełku. Ale i se też. Ale nie kupisz Season Passem? Pudełka nie kupisz. Musisz i tak osobno. Kurde, w piątek pobijemy rekord. Dokładnie. No. O tych DLC ile było Na tam? piątek się wszyscy... przygotujcie się na piątek. 4? Tam rozumiesz, kolega ze mną Na jest co? przy live'ie, padł, pobijemy rekord. Kurwa, tylko Piątek rozumiesz, że w sobotę. u pasuje Daniela do tego. Magicala żadnego nie będzie. Wszyscy będą u mnie. To co będziesz, nie wiem, no... Okno, będziesz sobie krzesło wrzucał przez okno, bo matkę upijesz? Nie, jeszcze Ja lepiej. wyskoczę sobie. Kolega wyskoczy z okna, a zamiast matki to psa upija. Aha. Który Tak, potem złota będzie grał, edycja, rozumiesz, na czyli konsoli, bo podstawka mi plus- się nie będzie chciało. I potem będę miał Podstawka live'a plus w bloku. dodatek 125 zł kosztuje. Jeee. Plus Season Pass. Ale na czym? Na Pestora. pudełko czy Pestor? Pestor. Je, chłopcy, nie wiecie kto przyszedł. Cześć, witam go. Rozumiesz, Ksiądz Karol, tak? nie. Pan Quickpull. I się pyta co w piątek. Witam cię. Pierdol, znaczy... W piątek rozumiesz, Mówię, że będziemy pierdol na live. live'a grubego odpolać. Piątek, piątunio. Ty grubo odpalić. Bo sobie myślałem, cholera, kupić to The Division, tylko kurde, jak wszystkie dodatki przyjdzie osobno kupować. Nie lubię cyfrówek, ja wolę kurde mieć na płycie. Ja też wolę mieć na płycie. Co masz w ręce, to masz w ręce, nie? No, Tak, oczywiście, a w kogo trafiłeś? Ty, Tak. Nanek, pokazałem ci w robocie ten film. Wiesz co, powiem ci Nie, tak. który? Z żyrandolem chodzącym. Ludzie tam mieli taką bekę z tego. Ja? No, chłopy. No Quickpull podobno rozumiesz, ja tam nie słyszę, bo ja był w robocie. Podobno, że jest jak orła cień. Ostre jazdy. Że niby już, to już, kurwa, zwiesiło mi się. że to już... O, Kruczek jeszcze jest, siema! Kamperzy nam padał, ej. Kruczek nam padał kamperzy. Ej, no niech to szybciej działa. Ja, ale Kurde. częstuj się przyjacielu. Mama z tatą Czekaj, widzi. jeszcze raz wyszukam, poczekaj. Ciekawe jak będzie wyglądał ten Doom VR. O, widzisz, Nanek od razu znalazł No. tego mecza. Widzisz? No ci. Bo Nanek myślał, że jest... Nie, ale tak w ogóle fajnie to w ogóle jest? Co, The Division? No. No jest taka trochę monotonia może być, bo zadania później są wtórne. Ale... 84 zł, dodatek do Horizona. No właśnie, no Nie, żeśmy dzisiaj mieli wyszedł widzów. chyba, nie? Co? Najwięcej sobie kupił widzów, właśnie to na ci moim- rozumiesz, powie pan Quickpull. Najwięcej widzów miał jak 14 i powiedział, że idę spać. Ja? Ja. Poważnie. Faktycznie już byłeś zmęczony taką ilością widzów, to tak. już mi przerosło. To ja nie wiem jak Peter ma, jakich ma więcej, także... A tego... Aha, ja miał jeszcze ta broń kupić, pany, dobra, trudno. Zabijaj wrogów, Ja zbieraj słuchawką nich. się A, ej! rozbawiłem. Fany, ja tu miał tego. Tu nie inną broń jak ta. Jasny. A ma tego wyjść dwójka w najbliższym czasie? Coś słyszałem? Co, The Division? No. To, ty na razie cisza, nie wiadomo czy powinienem wypalić dwójkę, wiesz? Może coś tam kurczę zrobię, ale to takie na razie. Czy ja faktycznie zaraz muszę sławki na kabel podłączyć. Jak ty masz, to może faktycznie kupy pogralibyśmy coś. Ale w co? Na balkonie! Tylko, że The kurde, Division. tylko, że ja znowu muszę kolejną postać robić, trzecią postać. Czemu? No ja nie mam w ogóle, to zrobisz ze mną.
Kuźwa mać. Kurde, w piątek The Division, ja muszę wziąć drugą konsolę, Ale to pany. jest, to jest Scorpio. Poczekaj, Ej, poczekaj. kupujemy to. Przecież Poczekaj. kupujemy to kam. Co? Poczekaj, ja mam kupione, tylko czekaj, co ci za przyłączek, chwila. Co wy chcecie zaś kupować? No tego The No Division. przecież mamy. No to wy macie, ja nie No to mam. ty kupuj. No to mówię, że ja chcę No kupić. to o co ci chodzi? No nic, tylko mówię, że kupię. No to dobra, to Mówię, kupuj. No, kurde. Ej, Ej, mogę broń zmienić teraz. Jak to było? O, kupiłem. Aha. I tam kasę kupiłeś. Zauważono wrogi pakiet wsparcia. Zablokuj uzupełnienia wroga. Na którym balkonie? Ich brauch Munition! No co ci powiem, Łukasz? Zapominam, że to pierwszy. No to pograjmy na razie, póki nie ma tego Far Cry'a, nie? Jebnie To pod Division popa. już długo grałem. No dobra, ale Fortnite jest zajebiście monotonny. Powiem ci, że mi się nie chce w nią grać. Ten Battle Royale też. A właśnie ostatnio ten tryb właśnie Battle Royale przebił tego Pugba Ja? w ilości graczy. No, Ostrzał moździerzowy! Wycofać się! Kurde od... Pięknie. A te dodatki osobno ile Kierowca kosztują? jest w powietrzu. Nie wiem, ja nie wiem, mam muszę dodatków zobaczyć. kupionych i że ja. A to musi być jakieś, to kupisz jak my kupimy. Musi A. być jakieś kurwa. Ej! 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 Kościół! na szychtę zarabiasz, to kupisz, Ruch w nie? okopie! Po co mi jakieś fieroństwa? Tam wyniesiesz więcej węgla w kieszeniach będzie. Ten. Może jest jakieś kurwa DLC takie co obejmuje cały pack DLC do tego na przykład, Ja. nie? No to tam sobie poczytaj, tam są 3 dodatki. Jedno tam pod ziemię, gdzie można później właśnie pierdoli sobie. Nie tam są jakieś misje sobie, zadaję do PvP. Ale coś tam niby jest, nie? O ty masz wszystkie chyba, oczki? Nie, ja w ogóle nie mam ani jednego. O to kurwa, czekaj, na razie zamówić sobie tę postawkę, zagramy sobie, jak mi się spodoba to kupuję sobie wszystko, kupujemy przez dodatki. Tak Nanek? Zagadasz się z nami? Tak, jasne. Mówię, Łukasz, możemy zrobić wspólne konto i kurde na spół kupować. To jak zobaczymy, na razie kupię postawkę, żeby mieć płytę, nie? A podatki to tak są tylko, wiesz, w tym. Najwyżej, nie wiem, u ciebie bym sobie zrobił konto podstawowe i na twoim koncie byśmy kupili dodatki, jak nie wiem, tam Tak, PayPala to jest przez grane, coś, pany. Dobra, spoko. czy doładowanie ci kupił, to wiesz. Dobra, to zamawiamy. Dzisiaj jest wtorek, przyjdzie mi na czwartek. No, to mi też zamów. Od razu z dodatkami. No ale jak chcecie postawkę zamówić, zagrać to z wami, a zobaczyć później, czy mi się spodoba, jak to jest moje te dodatki sobie, nie? Dodatki tak na storze. No ale chyba nie ma wersji płytowych, dodatków, DLC i tak dalej. Tak samo jak do każdej gry, tylko jest na tym, nie? Kuj. Nawet kupił GTA, Co? kupił GTA 5. Co kupiła GTA 5? Nanek, No, kup mi kup. Destiny. Kupił. No właśnie, kurde, Destiny 2 można było pograć. No ale masz Destiny 2? Wsparcia zniszczony. To cyfrowo. Kuźwa, małpa jedna za mną łazi. Ale Kamil, to będę tego ja grał i ty, kto więcej? Nie ma chętnych na to. Na co? Ale jak pójdziesz na rajd we dwóch? Nie pójdziesz na rajd. A my nie damy rady. A we dwóch na rajd. Przykryj to, kurde. Ale podoba mi się ten Assassin, zajebiście jest, ci powiem. A będziesz tego Destiny grał? Świat w Znaczy powietrzu. Destiny, Szuka The celu. Division. No to jak sobie kupię, to zamierzam coś pograć, nie? Bo to najpierw 1 milion godzin trzeba Świat w grać, powietrzu. a potem ten. To nie można grać od razu razem? Można, nawet ci wpływa. Ra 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 ri ri ra ra ri ri ra. Ta ra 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 ra. Nawet to mamy wygrać, pamiętaj. Kurde, ja chcę inną broń. Daj mi inną broń. Zaraz kupisz. Ej, coś zepsuli z tymi. Nie działają już tak jak działały wcześniej.
No bo znerfili, no to wiadomo. Ja? Poprawili to? Szkoda, no takie piękne te były. Chłopie, miliony kraść. Kurwa, zwiesił. Ja pierdolę. Mały impet! Ja wiem, na razie kurde... fajne słuchawki wyhaczyłem, Łukasz. I chyba Gdzie? sobie kupię na AliExpress. Promocja Ty będzie. pisałeś, czekaj, musimy jakieś posta dzisiaj w Rzeszowie, jakiś sklep jest coś takiego nowy. Gdzie to kurwa jest? Tak, gdzieś podobno na Grunwaldzkim? Na Grunwaldzkiej? No i właśnie nie wiem. Ale gdzie, jak ten, na Polo? Nie wiem, czy trzeba byłoby się Co to tam było? Za pół godziny. Kto to tam był? O ty gnoju. Co za pederasta. Świat szuka celów! A ci zaraz podlinkuję słuchawki, które chcę kupić. Bo normalnie kosztują $90. Teraz jest przecena na 43, a 11 jest jakiś Chinach ten Black Friday cały ze strony. Więc będzie przecena na $23. Zabójstwo potwierdzone. Więc wiesz, czy ci podlinkuję. Widzisz paru dobrych ludzi. Wyciągnijcie wnioski z tej porażki. Nie, to Instagram. Czego masz playa? Hmm? O, No. Copy adres URL. Teraz tak, audition. kurde, dobra, już siebie też. Przyjść, zapójść. Chodź. Spoko. Masz o takie sławki, co sobie Jak? kupisz. Już było 10. No, podejście do zwyczaje. Pewności. Hmm. No dobra. Ej, czekaj, jeden kosztuje kurwa 150 zł, jeden kosztuje 40. Wszystkim kumplom powiem, żeby No pobijemy spoko. rekord. Dobra, czekajcie, ja go idę odkludzić. A co to jest ten Gold Edition? A to jest właśnie podstawka plus, plus tego. Wszystkie Plus dodatki. Tak. O, to jest za 150 zł. Tylko dla mnie to Friday nie ma, nie? Bo muszę kurde są DLC kupić. O, to tak, a dla mnie by była. A dla ciebie już tak, nie? Bo ty w ogóle gry nie masz, nie? Oj, właśnie poluję na te sławki. Ty co jest są- za 69 zł, chłopie, kurwa. Co, z czym? No, chłopie, z Season Passem. Ale pudełko? No tak. Co ty pierdolisz? No to kurwa. Dać ci linka? Do podlinku. Na Nextowy gdzieś kurde uciekł. Stałeś? Tak. To jest na pewno pudełko? No, pisze pudełkowa. Ale kod wykorzystany, widzisz? Masz. Tu niżej. Gdzie? Masz w opisie. Kod wykorzystany. Widzisz? Kurwa chuje! To po chuj sprzedają taką wersję. No. To spierdalać. Boże, co miałem zrobić? Turururururu. Turururururu. 149 zł. A na Nexowy dalej broni nie wybrał. Co? Na Nexowy dalej broni nie wybrał. Nie zdążyłem.
To kolegę odprowadziłeś? Ja. czy jak? Nadlatuje bomba wroga! Kryć się! Ktoś się opyla nawet. 49 zł. O, dla ciebie to mówię, bo jak w ogóle Dobra. nie masz. Zamawiamy. Zabijaj wrogów! Wspieraj nieśmiertelniki! Quick pull, łobuzie. Coś ty to napochał. Powiedz ino sam przyjaciołom, coś ty to napochał. Zabójstwo Ale potwierdzone. będzie ekipa do grania, bo kurwa ktoś nie zamawiał. W co? Ja. Do Division. A, żaden to nie gra już, to jest staro gra. Ej, teraz mówicie, że nie gracie? Co? A kupiłeś już? Ktoś to gra czy nie gra? No jeszcze nie. No to kup. Tak, a potem powiesz, że stara gra, kurwa, i to nie gra, nie? Nie, tam ludzie trochę grają też. No, ale to Dark ci, Zona grają. czekaj. Na Sri Lance, to oni troszeczkę później mają gry. Świat w powietrzu! Kurwa, na Sri Lance. Ja pierdolę Nadek, na Sri Lance. Jebnie! Ja wiem, mnie właśnie podeszły te słuchawki, to zapałem. Ty mi powiedz, czy ludzie grają do Division, a nie korzystą słuchawki, słuchawkę gadamy No później. chyba ja, no bo tam Proszę, ostatnio jak my kurwa. grali to ten. Ktoś tam grał. Ktoś tam się dwóch przeleciało, nie? Ja. Marzenie z tego coś jednego. Te jak ją ta broń mam zmienić do cholery? No przed meczem masz kurwa kupić ją na mecz. Kuźwaj, no kupuj ci, kupić. Pieniądze za darmo są. To chuj na razie nie kupuję. Kup, Mówicie, że fajną mnie gra, zniechęcać. stary, kuźno. Świat! Wyjebał go z Wrogi imprezy. zwiadowca jest w powietrzu! Ta ta Drogi zwiadowca jest w powietrzu. ta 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 ta. Ta ra ta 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 ri ti ti ti. Ta ra ra ta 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 ta. Zauważono wrogi pakiet wsparcia! Zatrzymaj ich! Potrzebujemy ich Ja w ogóle nie wsparcia! mam zapraszać, nie? Potrafię nie grać. O ty pało, szpetno, kamperze obesrany ty. Ciebie mama nie kocha. O, papaczkę mu idę zajebać, poczekaj. Ciul, co za kampery, szpetno. Mało mnie z imprezy. O tak Tomek myślałem tam. M jest chętny na The Division. Ba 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 Ja też ba bym ba chętny ba na ba premierę. ba. Pograłem 2 miesiące, przynam rok Bum, przerwy. bum, bum, Później bum, bum, kolega bum. się też napalił, którym 3 tygodnie i... Wrogi zwiadowca jest w powietrzu! Ale to jest tak nudne? Nie, bo z kolega czasu nie ma, wiesz? Czekajcie no, bo mi jakiś diabeł sam dzwoni. Ten to ci kolega, który mnie prowadziłeś. Gdzieś go zaprowadził. Pod drzwiami go wystawił. Nie, poważnie Kamil, to jeszcze gracz już nie. No tam ludzie grają, ale co mówię, to... Musi mieć stałą ekipę, która gdzie codziennie gra, bo tak to wiesz, że on się zniszczy. Co? Wrogi zwiadowca Czy tam jest się w powietrzu. awansuje jakoś w tej grze? Jakoś nie zbać lepsze bronie i tak dalej, i tak dalej? Tak, tam masz level, tam lepszy armor, tak dalej. To jest takie, no... RPG-owate trochę? No trochę tak. Ale misje wykonujesz na jakieś boty, czy na innych gości gdzieś i tak dalej? Na boty. Na boty. Nadlatuje Misje na bomba wroga! boty. Kryć się! Jeżeli chcesz grać online, to możesz grać z żywymi graczami niż kontra boty. To co panowie, gramy w to? Już tam na masz się kolegów, nie? Swoich, tam była dwójka, z którymi gra. To ty byś był, Nanek. Kryć się! Arel chyba, tak? Mr. Black też ma? Tylko tam tylko 4 osoby masz, nie? Nie, 3 osoby chyba. 3 osoby? Danek. No właśnie widzisz. Nanka kolega Majtek zapomniał, Nanek mu szukam. Nasze 40 minut i uciekam z końcem. Dobra, to dajcie mi znać, czy będziecie grać, bo jak ktoś to sobie to ewentualnie zamówię, bo widzę, że zniechęcacie mnie w tej chwili.
Danek brońce kurwa kup. No to teraz zdążysz. To Co? ja ci nie będę mówił, no to ty musisz znaleźć. Ty, quick pull, kurde, bo cię tam zaraz wiesz. Ej, Krucze kurde z Rzeszowa jest? Słyszysz to audition? Kto? Jest z Rzeszowa? Kruczek. Nie kojarzę. Czasem. Tak, żołnierz. Tam sobie wybierasz pedała, znaczy. O kurwa. Wiesz co pedała. Co ej? Już finał był? Jak ci nie da, to wybieraj kurwa. Ja ci pozwalam. O Jezu, czyta się czat w grupie? Nie, No. zaraz poczytam. To wejdź żołnierz, dywizję i tam którą kupiłeś, wejdź na główną broń i masz albo karabiny, albo pistolety maszynowe, albo lekki karabin maszynowy. Zależy co kupiłeś. Danek. A, dobra. Zwiat w powietrzu! Kurwa, Maras leci. Boże, ale ja mam zedzę. Ale ja mam zedzę. Chyba go mam! No bo... Weź audition, nałóż go kurde broni kupować. A, a, a jak wybrałeś ją? A mać, już mnie słychać, pierunie jasny, kurwa. Skleroza jedna. Naciskałem na knefal. No nie nacisłek sam na ten i zaś Dobra, dobra, Ale dobra. dobrze, że dobra, tam Tomek później M mi wytłumaczę. pomniał. Ale koleś miał laga teraz. No, słyszysz, Tomek M jest bardzo chętny, jak tam, nie wiem, ktoś tam patrzy na na czat. Ja wiem, tam czytałem. Tam strefa mroku faktycznie jest spoko. No. On tam coś ostatnio pisał, że jakiś gościu mieli jakaś tam schowane bo tam jeden kogoś, Tak. kogoś opędzlowali tam. Nie kampania, nie chce kampania. Tak. Nie chce, wyjdź, Bo tam możesz luz zabierać. dołącz. A co, twoja jest? Co? Nie, bo tam myślałem, że tak... Ej, Ale dwóch. Co to? Gra online. Czy kiedy ja sobie ta broń mam wybrać? A ty nie grasz teraz? Nie no, poszło bo chcę moja broń, a nie jakieś cały czas gówno. No to wejdź sobie żołnierz. I tam sobie możesz od razu zmodyfikować broń. Wybrać ją, bo ona była gotowa w tej dywizji. Ale Kaj tu mam wleźć do menu. No jak ten żołnierz, zakładkę żołnierz. Nie, możesz kampania, tryb wieloosobowy, zombie gra. wybrać. No to tryb wieloosobowy. Tryb wieloosobowy. Dla wielu frajerów. Nie?
No ale powiem ci, Odi, że jest naprawdę kolorowo. Jeżeli wiesz, o co chodzi. Czym? A z wszystkim. Ostatnimi kurde sytuacją, które wynikły. Hopie, daj se spokój. Ja nie wiem co oni odpierdalają. Quickpol zaś na pewno jaja robi. Bo nie wierzę w to. On jest, to jest osoba, rozumiesz, dorosło, poważno, rozumiesz. I on tylko w ten sposób eliminuje dzieciaki. Także ja się tym nie przejmuję, bo nie jestem dzieciakiem i to nie jest prawda. No. Tak, jak to nie jesteś? Jesteś takim dużym. No, nie, to Rośniętym. tam do pani Blondi ponoć jest tak maskotką. To jest co innego. A to moją nie Napisałem, jesteś? tam też przeczytaj sobie Kamil, jak chcesz, zobacz. Zaraz. Na razie gram i morduje szwabów. No. Kurwa. Dobra, triple kill. Kurwa, 3 zabiłem. Może będzie mój kilka, ale wątpię. Tak czułem, że mam ktoś plecy frajerze. Nie ty. To co, ty kupujesz tego? No jak będzie ciekaw, to kupię. Bo mnie Ja, kwestia kup, tylko wiesz jaka pobrania. to piękno gra? Hop, Ej, jak będziesz kurwa grał, to kupię, a jak nie będziesz grał, to nie no kupię. hopie, w dzień alang, noc, cało ten, wszystko. Hopie, sztyc, No. sztyc, i do robota ciepna da w to go. Tylko Łukasz nie zapomina, że za chwilę Gwiezdne Wojny wychodzą. Gwiezdne Wojny No. będziemy grać. Kurwa, to co my jeszcze będziemy Wszystko. grać? Wszystko. Rzućmy roboty, Tak, grajmy tylko tak. najlepiej. Tak będziemy robić, Tak trzeba tak zrobić. będziemy robić. Hmm? No. Dywizję, ja? Nanek to... Nanek, daj mi tego, tak. Dobra, zaraz wyjdę i ci powiem co jak. Wzór, obcy, prestiżu, celownik. A ja tego nie chcę. Wybier broń. Jakieś... A ja nie chcę tym grać. Tym załóżmy chcę grać i chcę wybrać sobie to. Dobra, ja już tutaj wychodzę Wybieram, i już ci Nanek Wybieram i Dobra. dalej jest tam ta broń. Dobra, masz? Wchodzisz tak, żołnierz, dywizję, tak? No, zmodyfikuj. I w którym... Dobra, poczekaj. Jest dywizję, klikasz na dywizję Mhm. i w której dywizji kupić broń? Wszystkich. No to, dobra, to sobie wejdź w dywizję i dajesz, nie wiem, piechota, klikasz na broń główną i sobie z tego, w którym przydziale, nie wiem, czy to jest karabin, czy pistolet maszynowy, wybierasz tą broń. Mhm. A dodatków nie mam. A nie, poczekaj, przepraszam cię, nie tak się wybiera. Minutka, poczekaj sekundkę. Wchodzisz... Wchodzisz, zmodyfikuj, Poczekaj, klikasz poczekaj. i powinien ci wybrać ta broń. Tylko tu są obrazki dupiate tych broni. A nie, dobrze robisz. No. Wybierasz tego i modyfikujesz. I sobie broń wybierz, a ja ci dam zaproszenie. Zaczęło się. Arel gra, kurde. Aha, dobra, on wie, że najpierw nie może być. I co tu jeszcze mogę zmienić? Takiego ciekawego. Kurde, a filmowy gracz jest? Bo jakoś się nie odzywał, zawsze pisał. Tak i no przyszli się przywitać i cześć, nara. No siema. No. O, Kruczek, kurde, to Kruczek mi zaskoczył teraz. Czym? Kruczek faktycznie z Rzeszowa jest. Widzisz Nanek? Mhm. Może Nanek, odjeżdżam. Ale dzięki mnie i mojemu live'ie. No dobrze, niech ci będzie. No nie, niech mi będzie. I no jakieś podziękowania albo coś. No, dziękuję, No. tato. Nie ma za co. Nie musiałeś się tak starać. Dla ciebie, synu, Czekaj. wszystko. Nawet jakby się miał zażigać i ci to oddać, to tak zrobię. Dołączasz? Nie mam, a mam zaproszenie? Masz. Ja? Audition odpalił Black Flaga i wyszedł. Co? Gdzie? Jestem tu. Ale odpaliłem Black Flaga. To się odzywaj. Jak Black Flaga, o co chodzi? Kurwa, dzisiaj telefon budowałem, już ma 70% baterii.
No ja dzisiaj ładowałem rano, już mam gdzieś 17, kurwa. A ja w nocy ładował już mam 60%. A za chwilę mi się rozładuje. Jak się ma Nokia 3030, to może wytrzyma. A masz ten NEF Edit? Co mam? Nową edycja masz? Czy ta stara edycja? Czy co to masz? Ale co, w czym nowe edycje? No tego telefonu. Nie, to sam, to jest to Sony Xperia XA, wiesz? Mhm. Nie, podobno da się baterię wymienić. Tylko trzeba cały telefon rozkręcić. Ja na pewno filmowy do niego uciekł. Przypuszczam, że tak, bo tu u mnie jest nuda. Mało co ciekawego się dzieje. Stream jest słabej jakości. I jak suby i reszta wszystko. Audition, kurde, imprezę rozkręcić nie chcę, także... No. Aha, na te Wormsy jesteś chętny. No spoko, nie ma problemu. O właśnie, Wormsy można pograć. Właśnie Odi, pobierz. Wow, Pierdolę Worms. super są, przestań. Tadek, wito wszystkich. Witam cię, tatku. Jest z nami Bartek. Jest z nami Marysia. A gdzie jest Tadek? Tadek jest na live'ie. Dobra. Ej, i zaś nie ma tej głównej Chodź, broni, ej. Aha, nie, dobra, jest. Deathmatch drużynowy. Deathmatch drużynowy. Naprzód, zająć pozycję. Wrogowie w drodze. Mamy przewagę taktyczną. Strzelajcie dalej. Kontrolujemy pole bitwy. Tak, kurwa, pedał je... No nie pedał. Czemu ty... Tak, pedał, bo pedały strzelają w plec. Dobra, nie godą, bo ty strzelam w plec. Debil. Inaczej debil. Ej. Dobra, ciepło od razu. Ej, plecy, plecy, ej! Yeah. Audition się wkręcił w tego. Plaga. Czego? Plaga. Ratuj mnie, czemu ty mnie nie ratujesz nigdy? Kamil z piekła. Rodem. Rodem. A jak? No się ratuj mnie teraz, Nanek, podnoś. Dźwignij mnie. No stawaj. Czemu nie wstajesz? Flipsu tak Zwiat będzie. w powietrzu. Szuka celów. Dźwignij mnie, Nanek. Figum cię. Czujesz mnie? Kontrwywiad jest w powietrzu. Nie, Atakujemy nie samoloty poczuję wroga. cię. Wiesz jak będzie na Nanek Flipsu? Ruch. Co? Albo będzie You touch my tralala, my little ding ding dong. Tralala, tralala, tralala. Odi, odezwij się coś. Audition, przyjacielu mojej kozy. Przyjacielu. Ty kurwa, Arabem jestem, chłopie. Co? Z A, Arabem nie widzisz, bierzesz? Zaro się odezwał. Przyjacielu kozy. Zaro się odezwał. Ja przyjaciel... Przyjacielu mego zdechłego kotka. Ja ci pokażę mojego ptoszka. O, takie propozycje tu. O, proszę, proszę, dobrze, że nic. O ty, Franco! Żigej, zeżer to Janek, ty gnoju powinien- jeden tego granata. Kurde, organistą powinieneś być. Nie, kurde, ja, śpiewać. ja miał iść za aktora, ale rozumiesz. O, właśnie, powiem wam ciekawą historię. Kojarzycie Szuka celów. taki, teraz reklama takiego banku. Miałeś być kastratem, ale uciekłeś spod noża, Nie, tak? kojarzycie taką reklama, rozumiesz? O, fuck, nie, ja się spytam. Kojarzycie taką reklama z takiej... No, że końcówka jest taka, to dobrze, że tatuś zadzwonił do mamusi. No, pomyślcie, bo nie mogę powiedzieć tytułu. I z jakiego banku to jest. Tak nie możesz. Takie zielone tam jest. I ten... Tam takie zielone pedały. Kurwa, bank jest z takiej zielonka. Atakuje bomba wroga. Kryć się. Wiesz co, czy nie? Na G? Się Na B.
B, coś tam. I tam jest taki gościu, nie? Z taką babką i dziecko mają, nie? Albo są gdzieś na wakacjach. No, kojarzycie tego gościa? No to dobra, No to może jak kojarzę, będziecie no. widzieć ta reklama, ale wiecie o którą mi chodzi, nie? To ten osobnik jest z mojej miejscowości i chodził ze mną do klasy. Jest to Polish Kicz występował? On występował w... Czekaj. Wiesz, to jest Kamil Polish Kicz? Pisz w Google. Nie no, w tym serialu, dlaczego ja, albo... Czekaj, jak się to nazywało? Polish Kicz, kurwa. Ja ci godą poważnie, rozumiesz? Pisz sobie A, Polish Kicz. A wiesz co to za Nie. Polish Kicz? Radek wie na pewno. teraz oglądam, Stary Koniewica, kurwa. teraz grom. Zaraz. Ja ci to godą, rozumiesz o tym aktorze, że jest z mojej miejscowości, rozumiesz? Sławny aktor. No ja nie mówię, że nie, no. Jankę jest jakiś bocian. Też Tadek Kto? jest sławny. No kto? Tadek. Kto? Zgadnij, kto jest aktorem. Patrzysz na telewizor i nie wiesz, kto jest aktorem. Ten aktor ze Śląska, kurwa. Nie jo! A powiem ci, że ma tak samo na nazwisko jak ja. No to ty po prostu jesteś aktorem porno i tyle w tym oczy. Nadlatuje bomba No wroga. moja też to podejrzewa. Tak, ja się nie dziwię tam tych facernie. Taki kurwa żyrandolem w głowie. Te i co, mogę to dokończyć, czy się dali będziecie nabijać? No mów, już nie będę. No. I grał w serialu, dlaczego? Ja, ten obok szkoły, ja. I ten. On grał w tam kiedyś na dwójce to chyba leci. Czekaj. Ostrzał moździerzowy. Druga szansa, tak? Nie, czekaj. Ty, ja mam pomysł na serial. Taki paradokumentalny. Ślązak szuka żony. Mieszkał, teraz już tam nie mieszka. Natarcie nieudane. Wycofać się do punktu dowodzenia. O, wiem jak się ten serial nazywa, o mnie się nie martw. No ja się nie martwię. No tak się ten serial, ty ciulu, nazywał. Tadek, obejrzyj, no jak się ten serial... Ja, o mnie się nie martw. I chodziłeś z nim do klasy. Z tym aktorem. W porządku, facet. Ten w tej kamizelce, co on się jakaś... Chłopie, kurwa się też tego. Te, dobrze mi to idzie, co pany, ej? Tuga. To co, chłopy, będziemy grać tego do Division? Ja, Mi się będziemy podobało, to grać. oglądałem to gameplay. Kurwa, nie, bo ty chcesz mi w chuja zrobić. Nie będę wierzysz. cię w chuja, takiego jak ty to nie idzie bardziej zrobić. Nie no, żartuję. Bo mogę być usunięty z ekipy z ry, w ogóle konto mi mogą zablokować, tak dalej. Ludzie sami wychodzą, coś nikogo nie usuwa. Aha, sami wychodzą. No to wszyscy wyjdziecie i co? Tak u mnie w robocie, No. kurwa. Nikt nikogo z was sami się zwalniają. Co, w robocie nigdy nikogo z wąsami nie zwalniają? Nie no, nie zwolni nikogo od 3 lat. Ludzie sami się zwalniają. Aha. U mnie zwolnili w przeciągu 3 miesięcy 2 osoby. Za co? Za gejowskie No. polno? Ej, to Kamil, a powiedz mi, skąd ty No. takie rzeczy znasz w tym internecie? No ale co, jakie? Takie jak chłopcy teraz na czacie posyłają. Nudzi się w pracy. Ten, ale nie, poważnie, kurde, wiesz co, z takiej wsi się syneczek wybił, nie? Udało mu się. Szacun do niego. Jakby mnie... Ja też się wybiłem. Ja wiem, ty Weź się... sobie na Ja Pornhuba wiem, tak patrz. wiem, żeś się wybił. W izbie z progu i poleciał do sieni. Ty. Nie, żartuję, ale kurde, opietla, jak... Nie, ja mówię, jak się ciebie na nek wyobrażę w lipcu, kurwa, z Peterem, to mi naprawdę...
O, I Peter będzie klacko jak na tym. tak, Audition będzie tańczył, kurde, nie? Nanek będzie Audition klaskał, będzie ten, Peter co będzie tą tam głową śpiewał. tak wywijał. Dobra. Hasta la vista, baby. Deathmatch drużynowy. Czas pokazać, z jakiej gliny cię O, ulepili. odwróty. No. Naprzód zająć pozycję. Nadchodzą wrogowie. Mamy przewagę ogniową. Ale fajny ten konik, przyjemnie się nim gra. Piękny, tak, The Division. I taki piękny, jaki on jest piękny. Opie. Nie, Call of Duty mi się podoba. Ale piękny on jest, opie, on... A. Opie, te... Możesz mówić co A chcesz. ja nic nie gadam na razie. O Call of Duty. Ale nie, o Call of Duty mi się podoba. Piękny jest, opie. Piękny. Odi, ale kup, ale z No tym są pasy, bo kup, inaczej na no ja nie kupię, to jest sezon pass. Nie, bo teraz... Ja, kup. No szkoda, że nie ma Quick Nie, Pola, ale- on by cię przekonał. Nie, ale tak serio to za chwilę Gwiezdne Wojny No i wychodzą, to- co, ale będziesz miał ten Call of Duty, ten The Division, co żaden w to nie gra. Znaczy wszyscy grają. To jest zajebista gra. A ty grasz czy nie? Ja gram, no oczywiście, że gram, ja mam ekipa, rozumiesz, i czekają na live'y i jest fajnie. No, także wiesz. Także polecam, nie? O ty świnia. Ale kurde, Mr. Black taki odwalił numerek piękny, że... Dzięki. Kurwa, chciałem Gosiu superki przyjebać. Gin śmieci pierdolony, dobra. Ała, ała! No kto mnie to granatami bije? O, strzelają, obejrzyj się. To nasza chwila chwały. Ja. Baba. O ty durniu. Jednie. Tego samego kolesia 2 razy saperką zabiłem, czaisz? A jak się tą się saperką obraził na zabiło? Saperkę na 35 poziomie dopiero odblokowujesz. Zwiadowcy są w powietrzu. Spokojnie. Mamy widok z góry. Kilka godzin Filmowy będzie graczu, ty kochany, rozumiesz nasz widzu. Gdzieś ty był? Czyżby u Ariela? W apartamencie! Ariel do nas dołączyć nie No chce, właśnie. kolega. Nie, bo wiesz, że sam chłopie gańba stream. O, następne co tak na... Ej, właśnie. Ja wiem o co chodzi, pany. Czekajcie. No co? Wszystko fajnie. A czemu żaden nie powiedział, że ten? Zwiadowcy są w powietrzu. Mamy widok z góry. Muszę. A nic, nieważne. Po 2 godzinach nagrywania nieważne. A. Nagrywania nie włączyłeś? A, zmiana tytułu na live. No, bo chyba to mi się wydaje. Nalot Azon jest w toku. Co jeszcze jedno mogło to w głowę wejść. Nie wiem, ja ci na Next Division nie ufam, bo mnie wkopiesz tak samo jak my cię wkopaliśmy w O, Fortnite. przestań, chłopie! Ja nie ma taki uj. Tak. Przestań, chłopie. Co ty myślisz, że ja by był taki pazerny? Nanek po prostu jest Hubert Dworniak, nie? Komfortego, jak to było? Komfortego, Atakują wrogie 6 myśliwce. mieszkania 3. Kryć się. No. Co ty myślisz, że ja by był taki ten, żeby ci tak zrobić? Zauważono jednostkę. Nie, no skąd? Nanek będzie lepszy kolega, on po prostu ci grę kupił i No. tyle, nie? O, no i kup mi grę. Lekko. No, bądź Nie ma kolega. problemów. Spoko. 500 subów i nie ma problemu. Ile? No właśnie. 500 subów. Ile ci brakuje? Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. 490. Jak Weź tam 490? Do 500 subów, tak? Co?
Do 500 ślub subów chcesz dojść, masz 200 chyba, Nie, nie? ty możesz 500 subów załatwić. Cholera, koniec amunicji! A 5... Mówmy o rzeczach realnych. A to kup mi grę, to ty... O, a co to jest za znajdka? Nie wiem. Mogę ci dziwkę zamówić. A przestań. A to nie zamawiamy? Ty, ale nie gdzieś to było, kurwa, że komu chce zamówić jakiegoś youtuberowi dziwkę do chałupy, kurwa, nie pamiętam tam. Żartujesz. Gość prowadził transmisję i mu dziwkę zamówili i dzwonek do drzwi, kurwa. Współrzędne Ale potwierdzone. zapłacili czy no zamówili? Nie, zamówili, no. A wiesz, że gość musiał zapłacić potem, nie? Bo Alfos mu wpierdolił. Pierdzielisz. Plecy, plecy! Mamy ją. Mamy ją. To co, to zamawiamy Nankowi? No, spróbujcie kurwa mać. Ja was wszystkich znajdę. Wychytam jak szczury. To twoja cię chyba z domu wróci. O, Potrzebuję Czy nie, Lanek? osłony! Ona cię wyrzuci z domu wtedy, czy nie? Na klatce schodowej! Już się dowiedziała, cicho jest. filmowy graczu, kogo ty przypominasz? Tego Hubercika przypominasz, ja? O fuck, to dużo. Tak, już mu właśnie pisze tam na Facebooku. Danek, kurwa, tylko o dziwce nie myśli. No, śpisz na podłodze, kurwa. Chyba ty. Nie no, ja będę spał na podłodze, zobaczysz. Zrobię miejsce, nie będzie wysoko. Ale ja nie o tym, no. Nadlatuje bomba wroga! Kryć się! Zwiadowcy są w powietrzu. Mamy widok z góry. Trwa ostrzał moździerzowy. Filmowy graczu, za co cię zbanowali na 24 godziny? Powiedz mi, coś się tam opie na tym zrobił? Przepraszam, ale ja będę powoli kończyć. Czemu jest młoda godzina, ej? Gadam, Co, idziesz spać, chłopie? Kobieto. To A, godzina? ja idę na 9 do roboty Ej idę, nie? stary, no przestań, nie chodzi... Zdążysz Ja o jeszcze. 3 z tobą, a o... Znaczy o 4 z tobą, a o 3:30 szedł spać. Wiem, ale nie, dobra, ja grę wyłączę, ale jeszcze chwilę tam Ej, no posiedzę. co ty? Ej, kocik, nie być taki. Koć. Nie no, sobotę, Kocik. niedziela, poniedziałek mam wolne. Nie, Borys, ja mówię, niedziela, poniedziałek mam wolne. Ej, kocik, przestań. Nie. Czy ostatni mecz sprawiał mi frajdy? Szczerze czy Nie, mam ciulać? nie. Dobra, przepraszam, sprawił mi frajdę, paczkę dostałem. Mogę cofnąć głos? Dobra, kupię sobie za 3 dychy. Co? Jak nie będziecie grać, to was zajadę powieszę. Na razie. Nie będę kupował z tym z dodatkami. Ale do... Poczekaj na lekcję, Słuchaj, no co jak zrobię. to rozumiesz? To co? Dziwka też pożyczysz w ubraniu. Na początku? Po co? Jak po Popatrzeć. Jak przez drogę pójdzie taka? Popatrzeć? No No, bo... musi efekt wizualny być na początku. Ale to co musisz, te dodatki są ważne, człowieku. O, mundur dostałem legendarny, radziecka piechota. A ja dostał błąd, wywaliło mnie. Nie, to ja rozwiązałem drużynę. Aha, Sylwester o ty zdjęć. świnio. No, Przyznaję się do zbiciu. Dobra, i co? A ty jeszcze grosz? Jakąś kolację zrobić? Nie, ja już będę siedzieć, będę gadać z nami. Bo kepsy admini, aha. Rafał... Zaraz jakąś kolację zrobię. Aha, Rafałek, ty już idziesz, kurczę, ja cię ani... Coś mało popisałeś. Rafał. Nie, no serio, mało popisał, zazwyczaj więcej pisał. Pogodą, nie wiem. On pewnie dużo pisał, tylko mało czytał. Nieprawda. Jest tam filmowy gracz, Dobrze, ci będzie. że on widzi, czy się tam coś blokuje, czy nie. No nie ma. Tu kolacja był, tu Tadek pisał.
500 subów za godzinę. Nic tam. No, ale Battlefront to kupię, kurde, no to nie ma nie opcji. Ja dwójeczka kupisz? Audition też kupi, Audition już też ma kupi. zamówione. No już zapłaciłem nawet. Widzisz, no jak tylko ty nie masz. Ja mam No Fortnite'a. ale kurde, no ty... Kup Battlefronta, będziemy grać. Kup The Division, będziemy grać. No za chwilę Ale- kupię. No. A ty kupisz Battlefronta? Nie, bo mam tego Fortnite'a. Czekam aż my go przejdziemy i potem będę grał następnego. A myśmy go już przeszli. A no to trzeba było czekać na mnie, bo jakbyście prywatnie... No jak kurde... Na kopalni siedziałeś, co mieliśmy czekać, aż wyjdziesz? Słyszysz? Audition O. właśnie wydali darmowe wyzwania do Assassin's Creed Origins. Dodatkowo dali jakieś dodatkowe stroje dla konia i zestaw broni. Za darmo jakiś kolejny. Jakiś tam miecz dodali nowy. Ups. Trochę za gościa wysadziłem za bardzo. Ej, ty grosz? Co? Co? Audition w co ty grasz? No gram. W Assassina. W Assassina i co ja mam w tego grać? To zagraj sam w koda, odpal sobie tam, sam ci znajdzie od ręki mecz. Słyszysz, Tomek M pisze, nie? Że... że możesz kupić ta gra, bo rozumiesz... jak ci się ta gra spodoba, wiem o nie? tym. To końca nie ma. Jest fajna gra, ale to... Drużyn? Znaczy końca, no tam niż to wszystko porobisz, to rozumiesz... Wiedźmin przy The Division, nie? Wiedźmin na platyna, a to przy normalnej rozgrywce to jest pikuś. No to Wiedźmin to mam jest pikuś, nie? znajomego, który gra od premiery do dzisiaj, on gra tylko w The Division. No. Od dzisiaj od premiery do dzisiaj ciągle I jeszcze nie ma napierdala. wszystkiego zrobionego, nie? Nie, po co jemu się nie nudzi po prostu, on codziennie gra z kolegami, codziennie, dzień Ej. w dzień. Grałem WoWa 5 lat, także nie musicie mówić. World of Warcraft? Ja wiem. No. Kurwa, stary, to jest piękna gra. Ta grafika, rozumiesz? To nawet na moim starym komputerze próbowało chodzić. I co właśnie z tym WoWem się stało? Tam były jakieś prywatne serwery, nie? Takie Nie no. WoW dalej działa, nie? Nowe DLC wyszło. Tak? Szkoda, No. że tego nie ma na konsoli. No szkoda. Nie, ale nie wyobrażam sobie tego, żeby to działało na konsoli, ale spoko. No nie, bo... Ja tam swoja pierwsza internetową miłość przeżywał. Albo za uroczynie. A fajne. A grałem. Per TBC A fajna grałeś? była Tylko... Co? Co? World of Warcraft? Fajna. No, WoWa. Nie, ta pierwsza jego miłość. Co? A miłość. Jeszcze raz. Czy fajna była? Nie wiem. Ale my sobie na Skype'ie go Wiem. dali, rozumiesz, i grali. No. Ty to, ej, powiem wam, że mieliśmy taką ekipę w tym... Znaczy my grali z tego WoWa, powodu, bo... że gość pozna swoją My grali... żonę przyszło, nie? Ohajtali się potem. Aha, Grali WoWa, potem się ohajtali. o widzisz. No przynajmniej mieli wspólne tematy. Ona miała głos taki wszepity zajebiście. taki. Nie, kurwa, jak ta matka tego prawie bodykaga, kurwa. Aha, to już wiem jaki. Ona miała przepity głos. Gdyby miała taki głos jak matka Madikala, kurwa. No, może trochę mniej, ale Dobra, podobny. spoko. No, Kruczek ci pisze, że rozumiesz, to jest The Division, to jest top gra. Epoka temu, znaczy no, top gra. Epoka temu, kurwa. Spoko nawet. Czy ja to powiedziałem? Nie no, super gra jest, hopie. Tam ich nie słuchaj, pamiętaj, nie słuchaj. A Ty, Nanek, ile kup se zagrałeś tego. razy? Co? A ile razy zagrałeś w The Division? Ile razy?
2. Oj, dużo. A to mogę powiedzieć w godzinach? 15 minut. Nie, no więcej. A co tam chciałeś tego audition mówić? Tam Co? Zacząłeś... Nie, tam że coś Battlefronta zacząłeś nawet mówić. kupił, nie? No. Nie no, ja też już kurde tylko szukam czegoś na tego, żeby był taniej. Bo może A tam ten się, wiesz, filmowy ci tam gracz przed- pisał, że Battlefront będzie na... Prawie Access No. będzie. Tak, tylko szkoda, że nie mam Xboxa, a na kompie mi się nie Ale on opłaca będzie grać. na PlayStation 4 podobno, nie? Ma być coś. No mówią, że ma być jakaś nowa platforma, no Nintendo odpada, bo Switch jest do dupy, no Ale chyba... czekaj, na co? Na co? Jeszcze raz. No i jej Access tam, jej mówiło, Aha. że właśnie chce rozszerzyć ofertę, tylko tak, Nintendo odpada, bo Switch jest chujowy. Ej, słyszysz? Mogą Nie uderzyć jest w chujowy. Proszę bardzo, Chłopcy. Switch wydaje się lepiej w Stanach niż PlayStation tak, i no. ten. Chłopcy, tak, ej, tak, ale chłopcy, wiesz, chłopcy, ale- mogę ale wam chodzi o- przerwać, ale- dajcie no. No, To żeście go dali o tym No mów. przepitym głosie, nie? To Tomek, rozumiesz, napisał, że ona mu jeszcze potem powiedziała ta laska, nie? Co się z nim hajtnął, z przepitym głosem. No. Podaj chleba, bo mi gardle zaschło. Wiesz o co chodzi, nie? Jak spirytus zwalisz. No mnie wy nie wiecie, dobra. Spoko. Co wyście robili w ogóle? Chodziliście na imprezy? Ej, no, myśmy nie pili wódki i zagryzali węglem, no nie wiem. A my chlebem zagryzali. To co wyście, karmi pili, albo ten Desperados, albo Despermidos, czy jak się to tam nazywa? Desperminos. Sperminus. Denaturat, kurwa. Słuchaj, denatura, ale to też trzeba umieć pić. Ty, ale czekaj, gdzieś słyszałem w telewizji czy gdzieś, goście w jakimś to rynku, w jakimś tam miasteczku piją denaturat, No. nie? I generalnie policja nic im nie zrobi, bo to jest alkohol, nie? Ale nie przeznaczony do spożycia i nawet nie mogły mandatu, kurwa, wystawić. No ja, i Do picia no, alkoholu że wiesz, że do uliczne. tej butelki wlewasz, nie, po denaturacie normalną gorzoła lejesz i barwią to czymś innym, ja teraz nie wiem, ale czymś to... Ej, oni walą denaturat. Ludzie też walą denaturat. No ale on jest czymś zabarwiony, kiedyś tak też zresztą było. No ale jest skażony alkohol, nie? No. Ale walą ludzie denaturat. No i co? Czym się przejmujesz? Jedni się walą między sobą i co? No i do tego jej Access, no to Sony chce rozwinąć jedną platformę. Tylko nie wiadomo do końca o co, nie? Te i co? Są te gry już. Idzie je pobrać, bo jest zniecierpliwiony. To w czym? W No. plusie? No są. To z tych co pobrać. Ale przecież... Ale Wormsy to ty masz To zaraz ja przecież. odinstaluję. Bo ja chcę... Ej, wleźcie w ogóle, zobaczcie czy to jest z polską tą. Co z Polską? To Wormsy, to poczekaj wejdę. Dobra, sprawdzę ci, bo to byś nie chce. No ale, a kto się namówił na kupno Wormsów, jak wyszły O, za 2 właśnie, no. tygodnie w tym, na PS, no, w plusie. Żaden. Sam się namówiłeś? No, bo grałem w to. A co? Pytanie, czy jest język polski? Już ci odpowiadam, Nonek. Nie ma. Jest niemiecki, angielski, włoski, francuski i hiszpański. To dupa. Na zdrowie. Nie pij coli. No dobra, wiem, Łukasz, nie musisz mówić. Za dobrze mnie znasz już, nie? No, No, Tak jak Aha. Hubert, nie? Kruczek pisze. O, Kruczek, widzisz jak ten w młodości miał. On preferuje tanie wino. Ponieważ jest dobre te tanie wino. A Tak. szczególnie największą cecha tego taniego, dobrego wina jest tako, że jest dobre i tanie.
Proszę. Haratacze. Wytłumaczyłem wam to, nie? Ta. Ej, a powiedzcie mi, dlaczego na przykład gra w plusie w Polsce, którą oni mi za 250 zł preferują, którą mam tu w mojej kolekcji, nie jest w języku polskim. Bo to zależy od twórcy albo od wydawcy. Czy po prostu mi się opłaca robić język polski, czy nie? Także on mnie nie szanuje. No, ale na przykład w Rosji po rosyjsku już mają, nie? Na przykład. No słuchaj, miał być bomby atomowe i prezydenta za Putina, to też byś miał. Ale kurwa, Ej. każda gra praktycznie jaka wychodzi, to jest w niej język rosyjski, prawda? A oni najbardziej właśnie kurde pijacą gry. No żeby już mieli mniej problemu. Chyba tak. Jak to potem ciężko wpisać w tekstury. Jak oni, nie pamiętasz słynne, co spiracili gra? Oni Ale wszystko to piracą. słuchaj, Ale nie, ale to pamiętasz słuchaj, co to zrobili? wygląda- Co słynnego zrobili, czy nie pamiętasz? Lusty? Ruscy. Jak gra przerobili? Nie, ale jak przerobili grę, nie rozumiem. No przerobili gra. Słynną akcję jak przerobili gra. I to prawdopodobnie, no przypuszczam, że to ty w to grałeś. Nie kojarzę. Nie kojarzysz? Ruscy wzięli GTA 5, GTA Vice City i Undergrounda 2 i to wzięli, połączyli. No to nie słyszałem. Nie słyszałeś o tym? Nie. To by się nazywało GTA Underground 2. Tak? Tak? Mikołaja Nanek Miłości ma 4 zł i 8 groszy. O, dzięki Jankes, Skąd od dostałeś? Jankesa. No ja... Dzięki. Ale on to fajnie to będzie trzeba było sobie powtórzyć na czacie. Dla Nanka Miłości, coś tam. Olu kurwa gonga dostał, ja pierdolę. Aż mu chłopie ucho odgięło. Co? No gram w UFC 2, No. nie? Ale koleś gonga dostał. Nie chcę tej gry, ale sobie ją zapiszę. O, może se gra. Czekam Gra na VR-a jest jakoś. na tą betę. No tak, no, Rush of Blood. Właśnie, kurde, kusi mnie tego VR-a kupić. Bo już mam, kurde, 2 gierki z plusem na VR-a, nie? Mhm. A powiedz mi, jak się to nazywa. A bez tego VR-a mogę sobie to też pograć? Nie. No to, No ale nie a powiesz. to dlaczego oni mnie ograniczają? No bo to jest gierka czysto pod VR-a zrobiona. Chcesz grę pod VR-a bez VR-a? Dla, Czy ja dobrze dla rozumiem? chcącego nic trudnego. Kurwa. Kolesie się kurwa starali, by zrobić imersję, a na chuj pierdolę zagra bez Nie, VR-a. najlepsze od tych ruskich, kurwa, to zrobili tego Need for Speeda z GTA, kurwa. Ej, coś mi się pobierało, a ja nie chciał tego, żeby mi się to pobierało, no ale trudno. Potem to usunę. I co powiecie, co tu jeszcze ciekawego w tym? Nie śpi. Nie ma nic ciekawego. To jest zaraźliwe. Tak, jest zaraz O. Dobra, ja Ale was mola koleś idę gonga, na no tego. kurwa. Nie chcecie grać, to nie. Tu mi pisze rozpoznanie, kup przedmioty z kolekcji od Kawetermistrza? Kto to jest? Fatermistrz. Kurwa. Nie wiem, bo chłopie mam telewizor, tu jeszcze mi lampa wali mi lampa, chłopie. Ani tu na tym nie idzie poczytać. Co się śmiejesz, kuźwa? Przysuńcie toną węgla, kuźwa. Nie się śmiał, chłopie, ślepego górnika. Widziałeś, jak ja na grubie cima? Przepraszam. No, wysłałeś mi Nanek zdjęcie twoich rąk, czy kurwa nie? Bo chyba mnie wysłałeś. nie. Czego? Moich Możesz rąk. wysłać. A pupki też chcesz moje? Nie, no kurwa, nie no, ludzie, no. Na streama nagrywasz i takie rzeczy. No wygłupiam się, przecież kto mnie ogląda, tym mnie zną. Ej, wy mnie znacie. Audition cię pozna w lipcu dopiero. Aha. A Quickpool pisze, że śmiech Auditiona mnie rozwala.
Quickpull, wpadnij sam do nas na imprezę. To już powinieneś wrócić. Padaj na imprezę. No. A ty coś Audition słyszałeś o tej akcji, co się to tam działo? No, Co? się tam hopie. Że ten wziął, strzelił tym, poszedł w pierony. Padał, już nie będzie grał. Jak to, co to? Co? Kto strzelił? Czym strzelił? Here we go. Ole pizda. To nie ta strona. No kurwa. Czekaj, bo mi się nie zmieści. Jestem ciekaw tego UFC trójki. Jak ta beta będzie wyglądać? Czego jesteś ciekaw? UFC trójki. UFC. Czy będzie Tak, zmiana chyba w gameplayu, dwójki, a nie czy... trójki. O, trójki? Ej, co? Mnie też wywaliło, pany? Już ich nie słyszymy? Cenzura? O Boże. Dobra, jeszcze raz to od pola. Quickpull, czemu za 20 minut? Wpadaj, wbijaj. Co brak imprezy? Co jest z tym porąbanym internetem? Taratita. Tarararararirara. Ho. Kurczę, ja cię kręcę. O! Chwyciło, skoczyło. No. Pokazuje, że Już odblokowaliście mnie, panowie, dziękuję. Czy nie blokowaliśmy Przecież wy nawet. wygłupiał cię. Ej, ale wiesz co ci powiem, jak ja by tak faktycznie was podpuścił, nie? Z czym Z wszystkim. chciałbyś? No. Ty maskotko moja. Nie wnikam. Ty nie będziesz wnikał, rozumiesz, i no będziesz między nami. Pierdalaj, na pewno nie, kurwa. Na pewno. Na to się nie pisze, kurwa. Korzystaj, póki tu jest. Dobrze, można sobie zejść z frontu. Łukasz zrobi za materac, nie? Nie, żartuję. Jak nie ma? Jest impreza, jest wszystko, jest pany. Wszystko działo. Powiedzcie, to K jest ten kwatermistrz. No kurwa kajet, no kurwa na polu, na początku. Gdzie? Na polu. Gdzie na początku? Ja go siukam. To jest jakiś major, debil. Mamy O to, nowe to, rozkazy. to jak masz tego majora, to masz po Czekacie lewej nielan stronie na polu zaraz. Kwatery, jeszcze taka babeczka. O fuck. Co ja tam mam zrobić, co? Będą. Powiedzieć mi się rozebrało, wiesz? Gwałcić. Dobrze. I gdzie ona jest? Kwatermistrz, jest. Już jeb, seblikaj się, pi... Szczęście. Właśnie co, dostaliśmy to uzupełnienie. Ale mi pizza konga wyjebała. Co, nic tu nie ma. Jest jakieś tam pieroństwo. O kurde, ale podbrodkowe Ty i poszły, powiedz, jak ja mi się to takie pieroństwa tam odblokowały, to muszę kliknąć na to, ja? Tak. Tam są może zadania dzienne wybrać, jakie masz, by zrealizować się. I tam jakieś tam bonusy, paczki dostaniesz. O, jeszcze jedna mam. Łobejzy. Jakiegoś... Uuu.
Finish the fight. O kurwa, ale sierp. Spoko Tomek, Dobra. trzymaj się, tyż idź spać. Ja pozdrawiam. Obcy, macie pozdrowienia od Tomka M. No, dzięki wzajem, pozdrawiam. Fajny hop, Tomka M. fajny hop. Niebawem się dowiecie czemu. Fajny, w porządku. Pozdrawiam go serdecznie. No. Będzie grubo, panowie. Będzie grubo. Nanek, jak to ciebie nie lubić? Nie wiem. Mnie się nie da, rozumiesz. Albo mnie nienawidzisz, albo mnie... No dobra. Mnie kończę. Nie. A już się hamuje, już się hamuje. No. Także tego. Panowie i panie, wracamy. Czekaj, byłeś ten, ale mi to nie odbiło. W czym mogę pomóc kolego? Dzień uzupełnień? I co to mi jakoś rzut paczki? No. Ale ten. Nie dziś koleżko. Co? Wróć, kiedy sobie zasłużysz. Co nie dziś, koleżko? Pójdziesz zaraz do miecza, ty mi dziś koleżko mi powiesz, że... Do miecza. No a co? Kup przedmiot z kolekcji od kwatermistrza. Kaj jest ten przedmiot. Kiedy go mam kupić? Aha, już wiem o co chodzi. Masz szczęście. Właśnie co dostaliśmy... Co ja sobie mogę kupić? Ła, kurwa, skurcz. Ale tak ci powiem, że ta premiera tego nowego Xboxa tak Zamówienie jakoś... Zatwierdzone. Bez echa. No, bez echa. A sądzę, że jest chujowy w ogóle. No, Czytałem tak, gdzieś tam opinię, No, że to trzymaj jest- się, to Tomek jest M. Dzięki, kicha. dzięki. Ale wiecie co? Są promocje zajebiste na PS, no teraz na Pro. Przy okazji właśnie premiery Xboxa. Ale X. ja nie mam pro. Ale możesz kupić tanią teraz. Ja? I co... Powiedz mi, co mi to da, że kupiła ta, a co z tą? No nic ci nie tak. Miałbyś ta rozjebała, to kupił prosiaka, nie? Ale ta działa w A, sposób to nie le- prosiak. Nie? Przejść No, do... szkolenia z... No, jestem ciekaw tej współpracy. Jak idzie pochwalić Teraz innego będę. żołnierza? Klikasz, podchodzisz do żołnierza, tylko że teraz tego nie Klepiesz go zrobisz. po ramieniu. Teraz tego nie zrobisz, bo jest headquarter wyłączony cały. Czemu? Bo są problemy z serwerami. Dopiero jak oni ogarną serwery, to wtedy będzie włączone, że będziesz miał w tym sztabie ponad 50 ludzi, nie? Na razie masz tylko solo. Fuck. Że tu będzie rzeźnia. No ale właśnie fajnie to Ej, wygląda, bo powiedzcie mi... No ja, no to będzie, rozumiesz, Canon Line, nie wiem czyś grał takie rzeczy, ja wiem o co chodzi. No, masz wtedy social, nie? Tak dalej Mhm. cały. Czekaj. Ale na premierę to działało i... Na PS5, no podobno w PS5, nie wiem czy to jest prawda, ale mam takie źródła, że ten... że tam, rozumiesz, nie będzie już dysku zamiast DVD i no będzie ten, napędy taśmowe. No poważnie. Dostaniesz taką rolę, rozumiesz, taką wielką, nie? I każdy taki kawałek to będzie tak ta płyta DVD, nie? A metr tej taśmy, no to będzie jedna gra, nie? Tak, a zamiast dysku twardego będzie worek cementu. Nie, wytapany, zamiast tak? dysku, słyszysz, zamiast dysku twardego będzie, to już zależy od ciebie, nie? Będzie tak, Indianie mieli takie sznurki na takim patyku i węzły wiązali. Tak, a później pójdzie do sklepu, proszę pani, chce preorder odebrać. No. Dobrze, jeżeli pan się skusi, to za 10 zł dostanie pan, kurde, 10 kg węgla kamiennego. Tak, tak.
Nie, ale tak poważnie, że jak słyszał, że tam ma być wymienialno karta graficzna, nie wiem czy to jest prawda. Co ty wątpię? Nie pójdą z Nie, temat PS5 jeszcze nic nie wiadomo, kiedy to w ogóle będzie, co jak będzie wyglądało. Jeszcze nawet nie wiedzą, czy po prostu, czy gry, czy w ogóle PS5 kiedykolwiek wyjdzie. Tylko że na zasadzie, kurwa, no, na zasadzie takiego, Steama, nie? Ale no coś tam pisało, kurczę. Ja nie wiem, czy to ma być ta karta graficzna, a może procesor. Wiem, że coś, albo ramy, że coś po prostu, wiesz, nie, bo wiadomo, ten dysk masz do wymiany, ale że jeszcze coś będziesz po prostu, coś, nie wiem, czy... Powiem ci tak, na pewno wszystko zmierza w takim kierunku, by po prostu było granie w chmurze. Po prostu serwery będą po prostu, wiesz, kurde, będzie jeden ultra uber komputer postawiony, który będzie, kurwa, wiesz, utrzymywał to i wtedy się łączy za pomocą internetu i w dupie masz, kurwa, konsolę, nie? Tylko się łączy No, z dokładnie, komputerem. coś takiego gdzieś czytałem też. Także nie wiadomo, czy PS5 w ogóle wyjdzie. No. A jak wyjdzie, to nie wcześniej niż 20. Nie, no pewnie 2020, bo te procesory wegi wychodzą, ale mówię tak, kurde, współpraca Intela z AMD to raczej na kompy się nie przełoży, bo to dziwne byłoby, żeby komputery. Też konkurencja musi być, nie? Mi się wydaje, że o konsolę No. chodzi właśnie. O konsolę mi się wydaje, że chcą powalczyć wspólnie. Nie wiem, panowie. Nie wiem. Bo gdyby tak, patrz, gdyby Intel przygotował procesory, Pod PS4, AMD grafikę, ogólnie pod nową konsolę. ale nie? Pod nową wymienialne. konsolę. Godżotych. Nie, to Nic takiego nie będzie. będzie. Będzie takie coś. PlayStation 5 wychodzi. Ale Będą nie, ci ja ci mówię, że czytałem. nie będzie, bo wtedy... Nie będzie, bo oni zabiją wtedy w ogóle pomysł konsoli, bo wtedy będzie komputer. Dokładnie. Po chuj ci ty konsola, kupisz sobie komputer. No, wtedy komputer kupisz. Widzisz, filmowy gracz tego nie łyknął. Ale nie, gdyby był procesor Intela, No. gdyby był, plus układ graficzny AMD, to ci powiem, że to wystarczy. Bo procesor robiłby swoje, a grafika AMD ma dobrą. Także tutaj by nie było problemu. Mhm. No nie wiem, ja wam powiem, że to jest odległa przyszłość, nie wiadomo co będzie, no. No co, 2 lata? To za chwilę będzie koniec tego, nie? Generacji. Jakby nie patrzeć powoli. No, niedługo będzie, nie? 4 lata już prawie minie za chwilę. A Czekaj, kiedy było 27 listopada? powiedzcie mi Jakoś tak chyba. no jako zmiana ma Peter? Praca No jest chyba. Nocki ma. Aha, to... Na weekendzie mówi, że... Aha, to on z No. wami przed robotą grał, jak ja był w robocie. No, O, Quickpool. Weź go zaproś na imprezę. no zaproś go. Ja go mam zaprosić, oni ma ten... Ale to dobra, otwarta impreza, ale go Ten, zaproś. dobra, to już go zaprasza. Ode mnie nie odmówi. Powiedzcie mi... Skończ szukać, to cię chłopie wszyscy znają. Kogo? Wie. Mnie nikt nie zna. Ja cię znam. Ale ja siebie nie znam. A to, że ktoś słyszał. Dopiero i kogoś innego. Kubryk, co to jest na ten Kubryk? Dobra, co gromę dali w tego koda? Bo ludzie czekają na koda. To graj, ja sobie dekorację zrobić jakąś zaraz. Dobra. Kurde, ale wyście są. Ja pójdź, będziemy w to grać. Ja pójdź w to. Nie no, będziemy! Ja, Zagramy no, tego. pewnie. Naukę ci Nane kończy live'a. Ej, poszło, grumy. Co to jest ten mecz rankingowy? A ty sobie to przeczytasz. 1 grudnia. Mhm. O, To ci... Dowiedziałeś ja się? wszystko wiem. Rafał. Siemanko, co tam słychać u Cześć. ciebie? Się duszę. Denerwuje mnie ta gra dzisiaj. Która? Która? Bura. Ciu, to samo. Call of Duty?
Kurwa, na takiej mapie przed chwilą byłem kamperskiej, na środku same domki, kurde, ludzie w oknach pochowani, weź. O, to w takiej jeszcze nie grałem. No to obyś jej nie grał. No jest to Teraz gram w prawdopodobne, blachę, tak ale jak tak- Fortnite'a, wiesz? Wiesz, tam jeszcze Ale nie ma tak nic ciężko, opanowane. kurde, dzisiaj coś mi to licho idzie. Chyba muszę iść spać. No zaś. No. Oj. Arel, i co my teraz zrobimy, ty? A. My już se tak po południu nie pogrumy. Ale czemu? No bo że ja co? robię teraz na drugą zmianę, a potem nie wiem na jaką zmianę. A no ja teraz mam na popołudnie. Na południe masz, Za tydzień mam na rano. a rano za tydzień. No a w piątek mam wolne. W piątek masz wolny. O. No, ja mam dopiero w niedzielę wolne, także... No Jankes, ja już Niedziela, mam poniedziałek. Wormsy ściągnięte. Także na pewno też pogram. Kaje Ile Jankes, one u ważą? ciebie? No jest u mnie. Dostał moda. Aha. Nie pilnuje porządku. O, obejrzyj. Ciu, jak mnie roz... Tak, Nie, jak tam siedzi. Wszedł dzisiaj do mnie jakiś kurde dziad i mnie wyzywał od jebanych melepet. Ciebie? A tam jak w tej chuju, kurwa, co jebane Jakiś i tam, ci nie przyjadę. wiem, czekaj, ten jaki, Marek Foryszewski, czy jak to tam teraz zapomniałem, go miał na... To mi godo, że on podobno do wielu ludzi włazi na te i wypisuje bzdury. No. Nie? Po prostu uwierz, jak wszystkich obraża, nie? No. Coś tam. To jest, to i gdzie chłopie sprawa w sądzie, rozumiesz? Jakby mnie obrażał, nie? A miałby na adwokata, nie? To wnukowie się nie wypłacą. A nie masz na adwokata? No, jak to bogaty jest. No na razie Od razu jeszcze go inną zgłosił, sprawę mam. Zgłosiłem go od razu jako nękanie, Oczywiście. zaznaczyłem, Przecież chłopie, zbanowałem jakby go. mi do mnie taki gościu wszedł, to ja by się zaraz psychicznie źle poczuł. Ja w ogóle bych nie mógł... Ja chcę odszkodowanie, bo ja w ogóle się do pracy boję iść. W ogóle jest Audycją słyszysz tam? Zjechać się boisz na No, dół, nie? jest w ogóle przerażony. Jest w ogóle przerażony opuścić, rozumiesz, te biurko. Bo się boję. Ja tu mogę być i mogę grać, wszystko ok, ale ja się boję jaka iść. W ogóle poza... Też bym się bał wyjść spod biurka. No chyba, że na dupsing. Chyba że na dupcing. Quickpull, wleź na imprezę, to się wszystkiego dowiesz. Ja nie malował Kurde, no oczów nie. i no mi tak spuchły, rozumiesz? Kurwa, A 1 spuchły na ci, 7. kurde. Kredkę masz, kurwa, czarno pod oczami. Wyglądasz jak nergal. No dosłownie. Nie znał gościa. Nie, Też wiecie- grał w tu gry, ja? wiecie Też co? streamuje? Na kopalni pracuje. kurwa. Bo on, To jest ciul. Kruczek jeden. wiecie, Max wiecie Factor. czemu Nanek ma takie... Wiecie czemu ma Nanek takie oczy czarne? Piknę mu. No. Bo on ściągnął maskę Robina, ale zapomniał oczu umyć. Albo maskę Batmana, nie? I miał pod spodem oczy pomalowane na czarno. Zakłada do kopalni maskę Batmana. A ty nie? Czekaj, bo... Oj. To każdego szkoda. No popatrz teraz do tego, wam powiększyłem wam specjalnie kamerkę. No. Nie, to ja po czesku. Jo sam je Batman. Zobacz. Jo sam je Batman. Batman. Wy mnie nie nerwujcie, bo ja wam wleję. Ja. Nanek, pokaż te No ślepia. przed chwilą pokazywał, jak coś się będę pokazywał. Czekaj, bo kurde jest opóźnienie, no. No to tam To zaraz zobaczysz, że on tam ci się Powiększ się uśmiechnie, teraz. oczko ci oczko puści. ci puszcza, rozumiesz? I ten. A powiedz mi, Arel, No i w te zombie grałeś? O co tam chodzi? Dzisiaj nie. o co chodzi? Zadania robisz, nie musisz, kurde, do bossa dojść. Mhm. A ktoś z was grał? Ale to... Ja gram, tylko że to, mówię, trzeba 3-4 osoby. Ale mamy. teraz w tym momencie? Cześć. Teraz to nie, teraz nie gram. Te, Nanek. Jankę zdał mi 2000 donate'a. Co ty na to? W porządku.
No to spoko. No tak, a to by stało tylko te 4 złote. No, Jankes w porządku. w porządku, nie ma problemu. Do końca miesiąca, nie? Nanek nie ma... Nie mam pretensji, nie mam pretensji. To jak zdawaj te a 4000. kto ci miał Nanek tego kompa kupić? Jankes. Jankes. No właśnie, tak jakoś się wydało. To chyba już ci nie kupi. Teraz go stać na kartę graficzną. Nie wiem, czy ci to pasuje. Nie, przecież ja się wygłupiał. Ale ja za te 2000 już se nowe proceki ramy do... No widzisz, już sam możesz kupić, Ginter. Nie ma problemu. Kurde, Ale- nie no po prostu. Ale nie zapominaj o kredce pod oczy No. Na śniadanka. 11. Kredkę Nie, podać. to on od swojej bierze ta kredka. Nie biera od mojej żadnej krytki. Liki głupie. Bo mnie za chwilę krew anielsko Tylko zaleje. podpaski bierzesz. Po prostu mam oczy niedomyte z węgla. Jak mam oczy tak zarąbane na czarno, się fez chłopcy pyliło i miałem cały pysk udupiony kurwa węglem. Razem ze zębami. I się skończcie ze mnie śmiać. Nie, to A zęby mój... też masz... Pokaż zęby. A ty pokaż Luloka. O, proszę. Ty, No. Nanek? Ale ty nie zawsze masz te oczy uwalone takie. Czemu tak jest? To się zawsze maluje. No właśnie, bo się nie zawsze pomaga. Nie, bo to Chyba, że To się chodzi o zapomnieć to, że- malować. nie w każdym miejscu tak pyli ten wągiel, rozumiesz? Ale to ty w różnych miejscach robisz? No na dole to nie ma no tak jakby na przykład wleziesz do jednego pokoju i to jest cały pokład węgla i wszyscy górnicy, rozumiesz, 1000 górników w jednym Nie no, miejscu. ja wiem, tylko wiesz, ja myślałem, że ty robisz po prostu, wiesz, w jednym Nie, miejscu nie, cały ja nie czas, mam pracy biurkowej, ja mam pracę fizyczną i w różne miejsca po całej... Ja też, ale całej wiesz, kopalni ale tam muszę on z chodzić reguły i- jakieś swoje... Deathmatch! Ja myślę, że ty tam masz jakieś jedno miejsce Nie, konkretne. to jest tam... Naprzód, zająć pozycję! Wrogowie! Tańcy! Co nie szczelosz, giździe piański? Ja, zwycięstwo. 4 na 15, ale jest zwycięstwo. Super. O ty świnio! Dobrze, ja muszę kończyć. O ty świnio! Ja misia. Ty, Jankes, ale następnym razem te 2000 wpłać przez PayPala, bo teraz dostałem tylko na połowę. Także się nie opłaca, wiesz? SMS-em. Ja na pewno ci SMS-em 2000, tylko- chyba koronow. Bo tylko 1100 Ja co, dostałem. ćmiki. Bo on nie wiedział. Ja. że- Wrogi zwiadowca jest w Ty, powietrzu! Ariel, proszę cię. Dobra, ty. Ile mnie znasz i ty mnie chcesz za błazna zrobić? A trzeba? Nie trzeba. Bo Nie, ja nie, muszę znać mnie- pokazać, znać mnie nie trzeba, ale nic za co Bozna nie zostało musisz. zrobione. Jakiego- Zauważono Ja samolot mówię, kontrwywiadu że wroga! nie rób nic, co- Wrogi zwiadowca jest w Ty, powietrzu! ty się ino twojej baby spytaj, czemu ona mnie tak często pozdrawia? Ja nie wiem. Się spytaj się, czemu ona tak często na Petera live'y wchodzi. No, bo ja tam je. Jego vlogi ogląda. Ale to jest nic, chłopie. Powiedz ino, rozumiesz o co chodzi, czemu ona cię tak wyciska na ten wyjazd, a ja nie jadę. A ja nie wnikam, nie? Dobra, laczki bierzmy tamkaj zawsze. Wszystko jest dla Dać. ludzi. nie? Aha, to bez to twierdzi, że twoja cię nie puści, Ja. ja? Jak ty na tak nie jedziesz? Już pani Blondie pojedzie. Nie, tak mnie nie puszczą. Ty nie pojedziesz? Nie. Ty, Nanek, No. Nanek, powiedz mi, jak to jest z tymi cholera donatami, bo ten Jankes mi to wysłał i się zrzymał, że mi nie działają dźwięki przy tych donatach. A, to jest, rozumiesz, wyższa szkoła, rozumiesz, handlu, designu i rozumiesz, kopania łopaty. To, żeby mi te dźwięki Na grały. stronie to działo. Słyszysz, to, żeby mi te dźwięki na tym... Siema Quickpol. Elo, Quickpol. A co się nie słychać? Jak to Peter Godał na niego? Szybka pała? Kopała? I się obraził i wyszedł z ekipy Bez z ryb. obrazy, ja tylko cytuję. Ej, Nanek, ale ty nie rozpierdalasz, bo ty co drugie słowo rozumiesz.
używasz. No dobra, w porządku. Będę mówił nie? Musi tak Nie? gadać. Nie? Nie, ale, Nie? ale nie to mówi Hubert. Nie? Ej, ale masz taką sprawę, nie? Nie? Nie, albo no. Ale będzie no. No. Hubert tak zawsze ma. Hubert tak na końcu nie, albo No. no. A ten, jest quick pull. No. A co tam u ciebie słychać, no? Zauważono wrogi pakiet wsparcia. Zatrzymaj ich. Uzupełnienia. Aha. No i Arel, Cześć. słuchaj, no musisz ten. Ja akurat to mam rozwiązane tym, że no. Ale użyj tego co rozumiesz, no użyj to, bo ja to lubię. Ale no, Bo już mnie obraziłeś i już ci tego tak nie da go się do. malował, wiesz? No Rozumiesz. i. Fakt mnie dobił. I ten. Mam dwie karty dźwiękowe, na jednej to mu puszczone na audio i to mi działo, a. Nie rozumiesz? No. Nie rozumiesz, no. I. No wiesz, no. No i patrz, No. tak. I daj pozór. No, no. No. No i tego. No. No. Tak, No. tego. I ci Arel prywatnie ci dam znać jak to działo i w Wrogi ogóle. kierowca jest w O, powietrzu. tu teraz No nie, hop... no bo No nie mi się powiem ci, bo pamiętam, widzisz, że że chłopcy gadałeś. nabijają, rozumiesz, że ci nie powiem. Bo coś gadałeś mi ostatnio właśnie o tej karcie Hop, drugiej. Joanna, hop hop. To ten i to jedno drugiemu nie wali? Jak oczy jak nerka. oczywiście. Słuchaj, no Energa, nikt nie? nie wadzi. Ale... A już się śmieje, nie? Dziad jeden. Nanek, daj mi te swoje kredki podać. Czy umalujesz tak samo jak i ty? Nie, a po wyjściu z kopalni to ma kurwa zęby jak żul i oczy jak nerga. Słyszysz, to wiesz Ja co, bym no, nawet na to jest twoim- nic na twoim śmiesznego, miejscu nie? wyszedł z Wiesz co tego, jest nie? śmieszniejsze? No trzeba się przyzwyczaić. Jak kogoś matka to karmiła z fajnie. procy. A nie, ja powiem Ej, tak, ale kurde, samokrytyka, Nanek, ej. takiego. Ciul mnie, kurwa, kuta zjebany. Ale nie, Nanka drugiego nie będzie. Nie, nie będzie. Nie. Może będzie Nanek Junior, ale... Ci tam, No słuchaj, kuźwa. Ci tam walą na tym czacie tekstami. Panie Quickpull, o co to chodzi? Co? Jest pan Quickpull. Jestem. O co się, co się to tam podziało? Powiedz. Można odpowiedzi. No tak, mów, powiedz. O co chodzi? Jak możesz powiedzieć coś głupiego, to zamilcz. Nic nie będę mówił, bo wszystko nagrywasz. No i to może być użyte przeciwko tobie. No właśnie. No. To powiedz mi, co to się tam podziało z tym? no to Nanek daj pauzę teraz. Nie mogę, bo to... ten. Nanek, to byś musiał, wiesz, stream off. To powiesz mi to potem privia. A pewnie Nanek mnie zawołał, bo chce się na mnie wybić. Później będzie chyba drama Quickpola chyba ze zrywem, nie? Znaczy się drama już będzie, nie? Bo ten... Kurde, nie. Nie, Wszystkie to serwery MMA muszę będzie. kończyć. 3 na 11 serwery ja miały być grane. Co będzie? Nieważne. No pytam się normalnie, kurczę. Wiecie coś tam między sobą. Nanek, patrz. Tu się z ciebie nabijają, a ty masz do nich jakieś pretensje? Ale do czego mam mieć pretensje? Nie ma ktoś się z ciebie nabija, bo robi jaja. W którym momencie? No na przykład teraz, że ja powiem, że się malujesz. I co, mam ich zbić? No nie wiem, rób co chcesz. No ale to nie ma sensu, co ich powyzywam. No No. właśnie, też tak sądzę. Przecież jakby chciał, to bym tak zrobił przykro, żeby płakali 2 dni. Ale czy to ma sens? Zaś by 2 dni mi nie miał z kim grać. No i widzisz. Tak to wygląda.
Jak tu wyjść z tego? Janek, ty oszukujesz cały system. Wiem. Janek jest błędem w Matrixie. Nie, to ja stworzyłem Windows Matrix. sam się wiesza. Tak. Obejrzyj. Kamil, to co No. gramy w sobotę? Jako gra nowo? W Wormsy? Wormsy. Słyszałem, że już The Division wita. Tak, tak. No Audition. chciałem Janek już A namówić. gdzie na ja ten cię The Division. namówić? No Ale- przestań, hopie. Ale na chuje mnie No ja jest, nie on ma, będzie no. grał. Ja będę Ale grał. to, no. No, Ale premium A, był. a będzie w tym, w grudniu będzie w PS Plusie za darmo. no. Nie będzie. Ty Nie nie, rób to synka nie za dadzą. bozna. Kupuj jak najszybciej. Audition godą ci, bo będzie jeszcze droższe. Kurwa. Naprzód, zająć pozycję! Mi nie wierzysz, Wrogowie chłopie. w drodze. Czy ja by ci żaba, czy ja by ci kota w worku sprzedał? Żaba może ja, ale kota. Ja nigdy nie ufam chłopom, którzy malują oczy, naprawdę, kurwa. A babom co malują oczy, ufosz. Babą tym bardziej. Babom tym bardziej. Nie no, Danek. A wiesz, jak ja ci chcę powiem się inaczej, ciebie nie? dowiedzieć. Jakbyś tak szedł przez takie górnicze miasto, nie? Tak faktycznie Kajszyn... Bytom. Obojętnie, nie, obojętnie tam gdzie jest kopalnia. O, przy kopalni byś przyszedł, nie? I powiedział takiemu górnikowi, nie? Coś ty spedał, bo malujesz oczy. To uwierz mi, no że... Mieli baseballa. Nie, bez, normalnie rękami, nie? To powiem ci, żeby ci Węglem. pięściami by ci wytargali wszystkie bolące zęby. Nie, tylko powiem ci tak, bo tak Nanek ma duży dystans do siebie i to się Wiesz jaki ja mam podoba. dystans? Jak ja bym chciał ten dystans dogonić, to ja bym musiał rower wziąć i 2 razy bych się zmęczył, zanim by dojechał. Kule ziemsko. Kule ziemsko 2 razy mignąć. Opie. Przegrywamy tę walkę, przyłóż się! Nie, i to jest najważniejsze. No. No. Ej, co ty to tak usnąłeś? Ej, co za głupek? Widzieliście jak usnął? Uuu, a tu z noża? Kto ci No usnął? hopa, szylołek i tak się oparł o murek i tak został siedzieć. Jakiś taki głupek. No, zmęczony Myślę, był, że poszedł. pierdolę nie robię. O ty świnio. Skrywają się koło czołgu! No. Filmowy gracz powiedział, jak się nie przestaniecie ze mnie śmiać, to wam się kiera w dupa obrazi. Wrogie myśliwce, Nie, żartuję, nie kręć się! padł tak, bo się obrazi na mnie. No, nie. Słucham cię. Kotku, słucham cię. Ale ja patrzyłem, ty grasz na korze, masz przeciwników czasami na mapie oznaczonych. Tak? Nie patrzyłem na mapę, mam za wielki No tak. telewizor. Przepraszam. No bo czasem jest ktoś obok ciebie za twoim biurkiem, No. to by się wyświetla Ale na mapie, nie. a ty idziesz dalej w przód, a on jest za tobą. Kurczę, mam ci tam... Patrzysz na live. Mam ci pokazać, jaki mam wielki telewizor. No pokaż. A ile masz cali? Co? No to ja ci pokażę, Pokaż. patrz. Patrz jaki ja mam... No patrz, no patrz. To tam będzie Pokaż. chwila poślizgu. Patrz, nawet ci powiększa kamerka, żebyś... No. I oby... Czekaj, bo to nie to. Pietrona, muszę to kiedyś indziej przesunąć, dobra. Co, już jesteś? Czekaj. Taki, taki. Taki i jeszcze raz taki, taki. Taki duży. Taki wielki. Nie, dobra, mam obróca. I czy to są malowane oczy, obejrzyj. No, a to jest taki wielki telewizor. Tu masz porównanie ten monitora, a tu masz telewizor. A jeszcze jakby było śmiesznie, to mi zasłaniał. Faktu, że malujesz oczy. Nie. Nie maluję, kurwa, mać oczu. Co? Monitor? Nie, to nie ma 23 cale.
To jest ten malutki. Ten LG-ka? Ty się mnie pytaj. No wszystkie LG-ki starej generacji są podobne do siebie. Czemu mam impulak, co? No. No. I co? A co to jest ten impulak? Aha. No, no to teraz znosz moje wyniki i ty się dziwisz, że proszę o pomoc. Ja wiem. Ja wiem, że też trzeba palcami ruszać na tym padzie. No. Kurde, ogrom, a tego przezwóz. Ostrzał moździerzowy! Wycofać się! Ostrzał moździerzowy! Ponosimy poważne straty. Ej, bo mi streama zablokują przez swe czarne oczy. Co? Przewagę ogniową! Ale bula się jeszcze nie uzbierała. A ma być ten fajny. Po prostu zajebał. Co? Przewagę ogniową! Do końca ich masz. Do końca? No. Coś ty tam wbił, 4,5 tysiąca. Pieprzone ślepaki. Nanek, pierwszy ślepaki. Kuźwa, mać ze snajperki mi skasował. Mamy impact! Filmowy gracz go do nawet spoko telewizor. Nawet kolory widać, to się cieszy. Nie, żartuję. To kolory widać. Kolorowo masz, okej. No kurna, nie no, ten Słyszysz? sam 2 razy nie zabił. Kruczek pisze, że 50... No ten, input lag, 50 cali i tak was leje. Tak, kluczek. No, ale to nie... Król ściany z BO3. Jak? Król kampienia, Król kurde. ściany. Ściany? No mówię ci. No, na kopalni się No, tak tak. też nazywają. Tego do ściana. Się idzie na ściana. Kruczek jest takim królem, nie? Król węgla? Ja bym chciał z nim przybić piątkę, zobaczyć właśnie kto to kuźwa jest. Kto tak tam kuźwa non stop siedział A tam. tu rozumiesz, hop, 2 metry, na tym kombajnie, jedna na ręka tej jak mapie. o 2 nogi, takie napęczniałe, cycki to hopie, takie, że koszulki rozumiesz, jak napnie mięśnie klatki piersiowej to hopie strzelają. I ty takie chucherko byś się chciał z nim przywitać. Jak on w ręce ma i madło. To może bym chciał, a co? A proszę bardzo, twoje palce. Nie, żartuję, wygłupiam się. Muszę to powtarzać, bo potem się ludzie obrażają. Połamał to. Nanek, nie bój się, ekipy cię nie wywalę. Najwyżej zablokuje. Użyło mi, dziękuję. Najwyżej zablokuje na PSN, nie? Nie, ale... Co za Aha, gnój. dobra. To nie ten. Zajrzek chciał dyskutować na ten temat. Nie ten wątek, No, Nanek. nie ten wątek i nie dzisiaj. Potem pogadamy. Ale nie, Nanek, serio, kurde. Mówię, na wyjeździe to byłaby taka beka No z ja tobą, że wiem, powinniście- chłopcy, albo byście byli posikani ze Nanek, śmiechu, tylko a nie, najpierw albo ubezpieczenie posrani ze stąd strachu, trzeba no. wykupić. Już kurde! Co? Co to jest do cholery? Słyszysz? Nanek, a puściłaby cię to twoja czy Nie, nie. Moja jest kulturalną dziewczyną, nie? Ona takich rzeczy by mi nie zrobiła. A że Randall zrobiłeś, czy jeszcze A nie? ja inne rzeczy robię. Widziałeś jak czołg wygląda? Dobra, boję się zapytać. Nie no, wygłupią się obcy, wala wam byle jakimi tekstami. Nie no, zabawnie jesteś, o to chodzi, nie? Deathmatch No drużynowy. bo o to chodzi, Wyeliminuj opie. wszystkie wojska Jak ja osi. mam zjechać na ten, jak ja O, Arel już obcykał tego bota. Naprzód zająć Zjechać, a nie zjechać. No, jak, wiesz co, chodzi o to, że pracuję w takich warunkach jak pracuję i wola się cieszyć życiem. Co ty gnoju, koty kurwa do mnie szylocz, chuju im on. Kurwa. Gdzie? Mam chęć zagrać w Fortnite'a. No przestań. My już wszyscy to przeszli, przestań, kajte to tam. A
To powiedz mi, w którym miejscu, momencie widziałeś, że ten impulak, czy jak się to nazywało, żeś to tam zauważył? Tak, Poczekaj, odciszczony. tak oczami żeś widział impul, czy co? Tu wysłałeś. No, zdjęcie jedno. Jeszcze. Strzelają do mnie! O, ty gnoju, parszywy gnoju. Jakbyś sobie nawet teraz zagrał na takim gamingowym, Kontrolujemy bitwę. monitorze. Takim zajebistym. Takim za 2,5 tysiąca. Takim jak ty posiadasz? To byś gołym okiem. Nie, on na IPS-a 5 milisekund. To byś gołym okiem zobaczył, że jest różnica. Że minimalnie ta przewaga 5-10% jest. Przyjdź na do mnie. Ja mam monitor 3 albo 4 milisekund do później. Musimy poczytać to Obiekty pojawiają się jakby szybciej widzisz przeciwnika. Tylko ja myślę, że na tym LG-ku masz te ogromny impuls. No tam około 110 Są w powietrzu. Mamy widok z góry. albo większy. A ja się tym nie A przejmuję. masz ten, masz ustawiony nanek w trybie ten PC? Co mam ustawione? Bo ja miałem LG-ka i ja nie miałem tak jakby wiesz, wyjścia, nie ma tej konsoli na telewizorze, jak przełączasz, że tam masz na przykład dekoder albo coś tam, No. albo coś tam. Jeżeli masz takie opcje, to trzeba przestawić to na PC, tak jakby komputer, bo wtedy się input lag zmniejsza o połowę. I też tam masz jakieś opcje przy ustawieniach, tam wygładzenie tego. Ja mam coś synchronizacji takiego tego i no, że tam jest... obrazu. Nie, tam jest... nie, to ty musisz tak wtedy, że ci przerwę, musisz ustawić ten tryb PC, to ci zmniejsza o połowę input laga i ustawić potem jeszcze oprócz tego tryb gra. Nie mam takich Miał rzeczy, wiesz, chyba najmniejszy. nie mam takich. Słuchajcie. Świat Nie szuka masz. celu. Nie, bo to jest jedynie co, to mam tryb tego... Ubogi i tam opcja, że obraz jako gracza. Biegnę, tryb biegnę, No, ale nie, ja naprawdę mam. kurde. Cześć, witam cię. Jest taki ogromny input, cały nie wygrać w ogóle. A ja mam LG i mam tam ponad 20 milisekund. Nie wiem, ja w tym swoim monitorze mam tam jakieś opcje tego wyrównania tej wygładzenia krawędzi, tego synchronizacji pionowej. I tam niby tego obrazu jeszcze bardziej nie rwie. Nie wiem, nie sprawdzałem tego. Nie, to ostatnia gra. Dzisiaj nic. Ale jak ktoś się przyzwyczaił do tego inputaga, No, To będzie mu dobrze, nie? na najgorszym telewizorze. Ciężarówki! kurde. Ja opie na czarno-białym telewizorze grałem Przyzwyczajony i też... 10 lat gra na 40 calach, nie wiem, tam ileś. Ja pamiętam jak się na PlayStation 3 grał, kurwa, na kineskopie, kurwa. Ile tych telewizorów na sali? To. 12? 13 telewizorów na sali, kurwa. Mam taki malki telewizor, chłopie, grałem na PlayStation 3. No i co? I miałeś Napisów świetne wyniki. Nie, no ale przecież... Oczywiście, napisów kurwa nie widziałem, stara grałem jakąś gierkę, kurwa musiałem tego... Kurde, skąd się do mnie strzelać opcje? Ale słyszysz, że internetem nadrobią. No. Słyszysz mi szybciej to... Szybciej mi to wyśle, rozumiesz? Że on tam pójdzie niż on idzie. A w OBS-ie masz dalej te spadki, czy już nie? Co? Nie, zmieniłem kabel, teraz mam na konsoli spadki i mi wybiło z tego imprezy. Fajnie, nie? To może wina kabel, to weź kabel kurwa kupi, nie? Nie mam tyle pieniędzy. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Ja muszę monitor kupić, bo mnie wszyscy teraz na monitor naciągają, także... Ty, No. 125 na tym, na promocja jest. Na Division. No, to widzisz. No, Prawie za ale- darmo. Ty, bezpłatne demo. No. O. No tak jest demo, tam masz do... 5 godzin? No to cool, bo jest fajne. Sobie to, Super jest. no, pobrałem sobie demo na nek, za darmo. Demo. Wrogi pakiet wsparcia! A. Wróg nie może do niego dotrzeć! Demo to nie wszystko. To wiesz co. Zwycięstwo, widzisz? No podobnie to było. Okazałeś się prawdziwą odwagą! Diabelnie dobra robota, żołnierzu! O Boże.
quick pull jak tam na weekendzie robisz? Dowiedziałem się. Czarne oczy. Swe twarde oczy. No, się A ty od 10 wolne na weekendzie, tak? No, wolny weekend. Jedynie w sobotę się pracuje, tak to później niedziela, poniedziałek wolny. Ja już mam w piątek wolny. Za To sobotę, pan tu dobrze. za 11. Nie piąty, to jest sobie poniedziałek, bo będę wolny za 11. Ja wolę piątek. Znaczy mógłbym iść w piątek do pracy na czerwono. 100%. To jak na nadgodzinę, ale mi się nie chce. Aneka, dlaczego ty grasz sam? Co? No bo... Dlaczego ty grasz sam? Jakiś Kamil.pl jest, też gra ze mną. Arel mi nie wysłał zaproszenia. No właśnie. No. Chłopcy ololi mnie, chyba że grają na imprezie. Nie, nie grają. Kamil nie gro, Tak, chyba. Audition też nie gro. Mr. Black też Quickpull nie też nie gro. gra. No, Ja kupuję do Division. no, to także. Także to jest to samo, ta sama akcja jak z Fortnite'em. Wszyscy pograli i skończyli grać. Tak, chodźcie, będziemy No, grać. ale kup 70 zł i no kosztuje. Będzie fajnie. Czy tam... Fajnie No. będzie, wyślą Ej, kolegów naprawili te więcej. serwery w W2 czy nie? Ja, super są. Nawet działają. Niby dzisiaj była jakaś tam konserwacja, tylko do patcha brakuje, bo to muszą tego matchmaking tam dla wielu osób poprawić. Bo samemu to problemu nie ma, ale grasz w kilka osób, to już się gubi. Wiem, a na dwie osoby już dupa. No. Dlatego to chyba trzeba fizycznie patcha. Nie, dlatego koda się kupuje miesiąc po premierze. Deathmatch drużynowy. Czas Nie, pokazać z jakiej gliny No cię bo w ulepiło. ogóle. No. Przypalcie ich! Nie, powiem ci, że jak różnica właśnie jak, bo miałem... A w Black tego Opsa Division na graliście? premierę. No widzisz filmowy No tak. graczu. Nie, Zwycięstwo. Nie grałem. Nie graliście. a co to jest? A, Nie. też nie wiem, wiesz, ale dużo osób o tym mówi, także też chciałem zabłysnąć na streamie i też o tym powiedzieć. Ja grałem na przykład w Black Opsa trójkę, No. miesiąc po premierze dopiero, Tak? na PC i serwery tak zapierdzielały jak szalone. Żartujesz. Nacierają wzdłuż trasy dostaw! Nie, na premierę faktycznie, jeżeli chodzi o tego Black Opsa trójkę, to też był jeden z matchmakingiem, też tam szukało, gubiło. W tylnej części Gustawa! A wiesz, No, ale później jeżeli chodziło już tak zajebiście, Tak, że można, no. wiesz, w kilka osób, No. w 12 osób... można Ajajaj, było chciałem nie? być sprytny. Nie no, tutaj myślę, że da się tak samo zrobić, bo to będzie ten sam schemat działania, tylko żeby to Tylko ogarnąć. za miesiąc. Lepiej to wygląda niż w tej becie? Jasne. Lepiej, No lepiej. kup, fajnie, pogromy razem. Fajna sprawa, fajna gierka. Nanek, ja ci nie namówiłem na premium, co tak mi A nie, namawiasz? nie, na Fortnite'a mnie namówiłeś. Będziemy grać, No. będzie fajnie. Mamy przewagę ogniową! Ale czemu się śmiejesz? Czemu? Tak się śmieję. Nie, ja sobie przypomniałem, Lubię. Przecież tak my... czuję sobie Petera. Danek, powiedz, a kto cię kurwa namówił? Bez kurwa. No, taki quick pull. Jaki Whirlpool? Jaki quick pull? Whirlpool. Danek, opowiedz Ponosimy jeszcze raz co straty! się działo. No chłopaki mówili, będzie fajnie. Będziesz miał mapy, Ja wiem, jest odblokowanie słynny broni za darmo. filmik na tym. Oszukali banda. To nasz dzień! O Boże. Zwiadowcy są w powietrzu. Mamy widok z góry. Ale jedno co może być na net pewien, to jak sobie kupisz premium za 209 zł do Call of Duty, to ono nigdy nie będzie tańsze. No. Nanek, kup se. No zaraz kupuję, ja Nie, już serio ten. ci Nie, mówię. będzie tańsze, będzie tańsze. Ja już, jak Nie, się to co ty, nazywa? Activision nigdy promocji nie robi. Co ty, Na jak ten ty była jest. promocja już na premium, To może, na Black to raz Opsa? może. Raz Fil- może. ten, słyszysz, Była- filmowy gracz raz was była. podsumował. Była na 2 dni i grę skończone. Razem z premiumem była jeszcze promocja, ostatnia nawet, Kamilu. To może było, ale Activision rzadko robi promocje na tej DLC. No rzadko, tak minimum 1,5 roku po premierze, wiesz? No.
Jak już kolejne kody wyjdą, to wtedy. Sorry. Dobra. Zagram sobie w Assassina. Ach, kurde, oni tam uciekam. Pierony. Akurat. Pierony. Nanek, a właśnie... Nanek, w Assassinie masz kooperację, odpal sobie teraz, wiesz? Pogracie z trójką. Assassina? No będziecie Rydwanem jechać. Cicho, Black, cicho, kurwa. Nanek miał się kurde tego, nie? Ej, Janek, gramy ten koop, czy nie? No, gramy. A to bym musiał kupić premium, no. Kupisz, żeby cię... Blakiem No. pojedziemy do wioski. Widzisz, tak? Stoisz koło tej piramidy? No stoję. Gdzie ty jesteś? No kurwa, nie widzisz mnie? No stoję koło ciebie. No. Zdjęcie ci można Janek, chodź, zrobić. będzie fajnie. Pojedziemy do wioski. Poszukamy jakieś działchy. Mhm. Czy ja? No. Matki Kijowa. Czy... Dobra, stare Kijowa, kto był to? Stare Kijowa. O. A kruczek tu jest. Jak to jest z tymi grami, to się kupuje w sklepie cyfrowym? Na przykład kupisz sobie gierkę, No. nie? No. I tak, dajesz im pasy, ja ustawiam sobie twoje konto to główne i mogę sobie pobrać na swoje, tak? Tak. Na przykład ty mi dajesz swoje konto podstawowe, ja mam jakby swoje konto podstawowe i mogę jakby z każdej aplikacji korzystać, no to normalnie też grasz, nie? Tylko korzystasz. Jest. Tylko, że wtedy po prostu jest, jak ja mam konto podstawowe, a nie wiem, będzie awaria PSN-a, no to sobie nie pograsz w trybie offline, bo nie będzie mógł synchronizować tego, nie? No. A ja będę mógł, bo mam konto podstawowe wtedy. No. Grałem z Wiktorem Zwiadowcy są w powietrzu. i Mamy widok z wszystko góry. zajebiście działa. No, to jest kurde dobry bajer, bo może no, gierkę, Na przykład takie kody, nie? To jeszcze narzekam, że na O. 40. Jaki głupi snajper. Przez blacha mnie zabił. Co za mato. To tak samo Kontrolujemy by miał kupować, nie wiem, tylko Far Cry'a na przykład, nie? 290 na pół się składamy. Super wynik. No ale czekaj, czy Far Cry już będzie tańszy i można pudełko haczy tańszą? To ja już zamówiłem tylko za 300 zł pudełko z tym Season Passem Euro RTV. Pudełko zamówiłeś? Za 300? Tak. Znaczy 300 zł z Season Passem. No bo normalnie z Season Passem kosztuje około 440-30. Zrzucam bombę Ejza. RTV poleciał tak z ceną, nie? Szal nie brać się. Tylko 50 zł różnica. No. Poszedł moździe. Ale widzisz, Kurczę, jakby nie musiał przeładować, to by go skosił. Nie no, podstawowe Ale dzisiaj chłopaki, powiedzcie, czy wam się nie opłaca iść gdzieś, kurczę, do tych sieciówek, gdzie wypożyczają gry? Bo i tak grocie 2 dni w gra i potem namawiacie kolegów i tak nie grocie. To... My tylko w Fortnite nie, ładnie graliśmy. grę, nie? Przepraszam, PS mam kupionego na premierę i gram codziennie w PS. Ale gówno w tym plusie, w tym Przejdę i sprzedam, nie? Oj. Quickpool musimy Ale się na straszne zombiaki umówić. gówno. Jeszcze z kimś tego, z Jankesem, na zombiaki się umówić. No. Średnio By przejść. na te zombie. Tak, powiedz A mi, właśnie filmowy temu graczu, co tam u ciebie multi, słychać nie? ciekawego? Hardcore. Jankesowi się podobają zombiaki, tak się wkręcił dzisiaj, że masakra. Nie zatrzymywać się. A to Wormsy są w 3D? Mhm. O to ścierwo jest, nie. Czemu? Jak było coś takie typu jak Worms Party na przykład, albo Ale no Armageddon, hopie, to masz można do by wyboru. Jak jedno okno zakryjesz, to możesz w 2D. pograć. No. No. Fajna opcja, nie? Tak mogli wszyscy. No a tak Zajebiste. najlepsze z tego, jeżeli chodzi o te zombiaki Quickpool, to był się taki random, który wbił do nas. I wyobraź sobie, że koleś przez 13 rund jechał tylko na pistolecie. Bo nie wiedział jak się broni kupuje. Ale w jakiej grze? W Call of Duty, zombie. Aha. Koleś przez 13 rund jechał na I jak pistolecie. wyniki? Fajne? Tak. No,
Albo jeden koleś tak samo, wyniki ponabili się ponad 40 000 punktów. Wiesz co? Jak Co? ja w BFA z niektórymi randomami tak grałem, że kuźwa mi się wydawało, że gram ze zrywem, nie? No, ale nie, Kluczek powiem ci, padał, właśnie że tylko we zrobił FIFA tego, cały czas pyko. I się nie wstydzi. 40 000 monet koleś nabił i wiesz co zrobił? Wziął stare masowo wszystkie monety, powyrzucał tego ludziom, by pozbierali i wyszedł z gry. No i dobrze zrobił i co? Robi nie Robin Hood, tylko ten. Dilsy Nilsy. Ale będzie najpierw podejście dziwne, nie? Ale... Nie. Czemu dziwce? Uczciwy. Jak go stać kupić, a innych nie stać, to co? Podobno ta FIFA słaba jest, nie? No, FIFA słaba 18. 18? Tylko podobno tryby ma dobre, a tak to. Kruczek to ja podobno PS-a wolę. napieprzał, bo mi pisze tutaj na czacie. Ja sobie w tym roku odpuszczę FIFA. Nie da się Bariera, PS-a. bariera. I Peter w ogóle nic w FIFA nie gra, nie nagrywa. No nic, a kupi w ogóle? Ale po co przecież... Tak, słuchaj, ostatnio Peter mówił tak, Project Arsa 2 ma zafoliowanego, F1 zafoliowane, FIFA zafoliowana, co tam jeszcze ma, PS-a ma dalej zafoliowanego, Assassina ma dalej też nieotwartego, więc... Prezerwatywy to samo. No, Zafoliowane. ja mu to To powiem. jest zafoliowane. Świetnie wykonane! Dobra robota, żołnierz! Ojej, to drama kondony. Bęk. Coś musi być nie tak. Naprawdę. No to dobra, to wiesz, kupił chociaż, miał kasę, to kupił, No. nie? Zrobimy podobnie, jakbym miał, kurde, jakbym miał dużo kasy i wiesz, i faktycznie chciałem to na gry wydać, no to... Nie miał teraz czasu, to nie Najlepsze grał, no. promocje na te starsze gry Żebyś to są włożył w do Biedronce. lodówki. 5 dyszek masz grę. No jest ten, Wolfenstein chyba jest w Biedronce. No. Był już. Był? Się skończyło, no. Widzisz, filmowy gracz trochę... O, 8 ten. Ja chciałem kupić, bo... Pograł opcja jeszcze troszeczkę w była, ale Assassina. Na już PS4. nie było i Widzisz, musiałem słyszysz, kupić, kto to chciał grać z Watch tym? Dogsa. W Jedynkę. Assassina, w kooperacja. Filmowy gracz jest. No ja bym pograł, ja bym pograł. No widzisz. No chodź, zagramy. No, ale tu filmowy Chodź, gracz piramidy. jest. Z wami pograł. Chodź, ale piramidy zwiedzimy, No, nie na ma nek, problemu. no. Tak jest. Ja kupię gra i pogromy, a jak nie, to wam z Ale dupy wiesz, jakie nogi to jest powyrywam. Dupne, jakie to jest dupne? Okej, idziecie na taki zakład. A, dawaj, ale później mi oczy pomalujesz. Nie ma problemu. Na fioletowo. Na siwo, kurwa. Nie, na Na czarno. czarno, a to mocniej. Mocniej, wiesz, to mocniej. I potem się dziwicie, że ludzie odchodzą, jak nie rozumieją dowcipów. Tak jest. Ale kurwa nie mają dystansu do siebie, to No. co kurwa co Nie o tak czym mamy ja. gadać. No. No. Widzisz, Quick Pull, ucz się. No. A tak, a propos, wrócisz? No już jestem. Jesteś, aha. Kurde, bo ja się przejmował. Bez ciebie to opia nie ma zrywu. No, dupa. No. Ale kto to powiedział, Janka? Z wczoraj tak, że ci w nie będzie obowiązkowo. Kaj, Deathmatch drużynowy. Kaj, no Czas ty wiesz, Aha, że pokazać, tam. jakie miał być. gliny cię ulepili. to... No, O, tu już Ja- tak, ten Anka usłyszy, ten Ankowa No już jadę, w ogóle, jadę. już koniec. Ale to Gdyby mają być takie po trzecie 50, zakupy. bo tani. No co, on wyda przepłacą? Powiedz mi, Byłyby dziurka była, nie? Anek, ja tam wolę młodsza, jak spójrz też, to twoja... słuchaj, ja ci wybór, nie? powiem tak. Słuchaj, w tej kopalni jest No. ciemno. Tam się nie wybrzydza. A kto się napnie, tym, kto się wypnie, temu przerąbane. Ja z dupy nie gej. No. Widzisz, jakich kolegów masz? Oni o wszystkim wiedzą. Co i jak. No. Ej, ale mi się to podoba. Ej, jednego zabija. Zauważono jednostkę Tu na przykład wroga. chłopcy jak to opanują, nie? Ci co ze mną grają teraz na meczu. Jak oni to opanują, to oni mają każdy mecz wygrany. Bo ja okej, leca. Wygrywamy walkę! A, ta. Kaj leca,
Ten na przykład jednego mi się uda zabić. Który masz level? To. Te mapy nie Jo, podobają mi się level. w tym kodzie, tylko dwie są takie zajebiste. Nie, quick pull. Quick pull. Quick pull ma level expert. On instaluje gra, rozumiesz, obojętno jako, rozumiesz, level expert dup. No, Nie. poważnie. To zagraj sobie w ten Killing Floor 2 na przykład. Albo w Wormsy. No właśnie, możemy to pograć. Albo w Wormsy. O, To głupie jest. No, to Jak też w Wormsy się se zagraj, zagraj się z nim w Wormsy. Albo w końcu w tego Drive No, w Drive Cluba tak obiecał. Nie żyje, Nawet nie kupisz żyje! Drive Cluba, bo biedny jest. Co? Zwiat w powietrzu! Za darmo był. Drive Cluba. Ale ja nie chcę tej ubogiej wersji, ja chcę tam, wiesz... Nie ma problemu, ja ci nawet Drive Cluba kupię z autem. Chcesz? Tak, 500 Nie, subów, tak? ta Z wersja z resonakiem. autem 500 000. Nie ma problemu, obcy. Mówisz masz, u mnie to tak działo. Weź sobie twórz 500 koła na YouTubie, kurde i 500 000? no to pół miliona. Dobra, to zapłacę tam subę kolegom, to zrobią konta 10 minut maila i będą chyba tyle subów. Proszę bardzo, jak 500 000 mi załatwisz, nie ma problemu. Będziemy myśleć. Będziemy załatwiać. Auto, Drive Cluba, wszystko. A sobie tak wyobraź, na Drive tak Cluba sieci. masz? Nanek siedzi i nagle dup 500 subów. 5 milionów Masz subów. Drive Cluba? I no będzie drin, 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 drin. Jeden na Nawet ostatnim ma wszystko. Jasne. Opowiem mu wszystko. Nie, na Assassin no ładnie Na wygląda. pewno ktoś go tam kiedyś namówił na Drive Cluba. Nie. Co ty, a... Nie? Jeszcze Na nie? pewno? Zwiat szuka celu. Jeszcze nie? Danek kup Drive Club będziemy grać. No. Tak jest. Jeszcze na to ci nie namówili, co? Będziemy grać. Kamil, ej, ten Assassin fajnie wygląda na tym Pro, podoba mi się. Kurde! Bardzo Ukradł mi go. Bardzo dobry kierunek, jakby Intel na przykład zaczął kręcić z No, no właśnie, ale właśnie widzisz dziwne to, bo przecież Oni oni na nie przykład teraz zrobią. PS4 spowalnia, PS4, PS4 Pro i Xboxa i wszystko spowalnia jedynie procek. Ty, a patrzcie, No tak, na ale Twitchu właśnie mnie widzisz, ktoś ale- ogląda, ani... No. Ja nie wiem, tam na Twitchu chyba też jest czat, można napisać, może odezwać się kolega na Twitchu, którego serdecznie pozdrawiam, pomacham mu. No, mówię, jeżeli chodzi o tą współpracę... Zapraszam to do nie chodzi konwersacji. O to, że oni gdzieś zrobią procesory czy wspólne karty graficzne, więc chyba o konsolę bardziej chodzi, Co? nie? Taki domysł. Mi się też tak wydaje. A, tego. No ale, to No jest- ale godojek na ci, że pewno będą do wymieniać, pieniędzy, będą wiesz co, wymienialne karty graficzne. Nanek nie będzie, będzie kurwa, Będzie, tak. chłopcy. Nanek, Jak te bo wtedy- pamięci są wlutowane, kuźwa, Będą, ej, to miejsca, będzie w wiesz? piątce, ej, czytałem. No być. Nanek, to kurwa konsola będzie ważyć 4 Nie, kg. chociaż może być. Danek, gdzie w CKM czy w twoim weekendzie czytałeś o tym? Co? W ten, Trybuna Górniczo. No to A, kurde, to może nie. tam tak czytali. Nie wiesz, Rzucam media Ale kłamią. faktycznie, ale mówię, gdyby był procek Intela, karta graficzna AMD... Ja. No. I gry rozumiesz od razu na USB. Przecież tak by nie było, mówiąc właśnie w PS3 jest procek od Intela, nie? No. Chyba sobie. I patrz jak to fajnie chodzi. Zaro się podobno konsole jedne grzoły, nie? Obiad trzeba uważać. A to było No zajebiste. ale tak, jakby właśnie w ten AMD-ku procek masz, Intela. masz tego wulkana. nie? Kurwa Żeby mać, tam nie musicie było się wciąża rozdzielać. procek. Więc tutaj to byłoby dobre. Jakby tam dowalili tak, nie wiem, z 10 teraflopsów. O kurde. A nie, na PS5 co? To już musi być... Nie wiem, 17 walno mi się wydaje, to co to kurde? A o Nie czym wy wiem. teraz mówicie? Nie, Co to jakaś, z czym to się... nie wydziaduję tyle, czekaj. No ale patrz, dobra, jak teraz mamy pół generacji, to widzisz, Microsoft dojebał te 12 teraflopów, tak? Co to są te terafloty? Halo! Jak 12? Nie 12, 6. Moc obliczeniowa karty O graficznej. Boże. To kryptowaluty będziemy na konsolach walić, ja? O, ej, szłoby, bo ile Kurde, ja muszę... Opatentował jak to. To jest mój pomysł. Oficjalnie już wszyscy słyszeli. Patrz, tyle godzin rozumiesz grać przegrywo na konsoli. Co z tego mo? Jakieś tam rozumiesz ty. A tak przynajmniej by mu się... Konsola by mu kopała kryptowaluta.
Ej, może by na prąd starczyło. No tak, ale to jest 4 A po miesiącu dostajesz te wezwanie do zapłaty od ZUS-u. Za co? Zauważone Nie od jednostki ZUS-u, to na świadectwo podatki. Nie, za to akurat nie płacisz. W Polsce wszystko No, możliwe. ja Nie, wiem. mój kolega kopał. Przepraszam, kopał, ale nie? to pierwsza rzecz to nie... Jak przyszedł mu rachunek za prąd, nie, to od razu mu podwyższyli automatycznie, bo przekroczył limity, nie? No, ale nie to... No tak, i powiem ci, że grubo tam. Filmowy gracz się pyta, czy macie Rumble 6. Spaj, nie? Ja mam. Tak, mamy, ale już nie gram 4 miesiące. Czemu nie grocie? Nie chce mi się po prostu. Czekamy aż kupisz. Aha, Czekamy na telewizję. kurwa mać. Powiedzcie mi, kaj są te durnie, co ze mną grają. Kaj jest Pikachu.pl. Pikachu. Aha, dobra. To z Pokemonami kurwa tam grasz? Dobra. Daniel, zwierzyniec. Ale Pokemony to się... Dobra, już wiem z się kim jednak grom, zbiera, sorry chłopcy. kurczę, Dobra, no. już mogę wszystko wiedzieć, o co chodzi. Dobra. Nanek Pokemony to się zbiera, nie? Wrogi A ja pakiet gram z wsparcia. Pokemonami. Wróg nie może do niego dotrzeć. Mam się obrazić i wyjść z ekipy? Że mnie obrażasz? Myślę, że mógłbyś spokojnie. Aha, dobrze. To jest dobry pomysł. Dobrze, dziękuję. Że na przykład, że z jakiegoś powodu nie możesz zebrać tego Pokemona. nie? Słuchaj, sorry, ale nie mogę się złapać do Pokebola. Nara. Ale przecież i tak mam wszystkie zdjęcia wasze na fejsie, to po co? Pikachu do Pokebola. A to nosisz nas w dowodzie? W Tak, w portfelu? dowodzie. Mam książkę telefoniczną, chcesz? Nie no, po cholerę mi ciężko to. Ej, widzę, że wyście się już tacy skurcze. Tak, i no już tekstami Co? jedziecie. Nie. Nie? Nie, nieprawda. No. No jak wydaje ci się tylko. Wydaje ci się. O! Kruczek widzę, że fan Pokemonów, bo całą Ale piosenkę mi patrz, sam ale to się wyśpiewał. zaczęło. Ale to się zaczęło od tego niesłynnego premium 200 zł, nie? Nie. No Jezu, bo każdy ma dystans do siebie, kurde, i można z siebie pożartować, No ja nie. pierdolę. I z pedalskich wakacji w górach. Słuchaj. No, przykład. No. No, ale nie, no, Tym bardziej. Tym bardziej właśnie. ale każdy... Jakby nie pani Blondy ale jechała, to każdy- by były richtig pedalskie, na szczęście jedzie. No i co, ona będzie spać po środku? Nie. Peter nią będzie chronił. Nanek, a jakby na tym Zabawa zlocie była słoneczka pani będzie, tak? Blondi, nie? Co? Jak na zlocie zrywu była pani Blondi, to twoja by cię puściła, czy nie? Gdzie? Na to impreza. Na tą imprezę? No, na termy na przykład. Byłaby pani Blondi. A co ty, co? Nie wiem, UFO mi chyba. No właśnie. Chyba. No, ale A jakbym zobaczył jej stanik, chłopie, to... A jak jeszcze ma jakąś fajną koleżankę, to zapraszam. chłopaki, z czym wy do ludzi? Powiedzcie mi. Wy się śmiejecie z prawdziwego mężczyzny, co oczy maluje, a wy chcecie do pani Blond. Prawdziwego mężczyzny, co oczy maluje. Świetnie wykonane. Dobra No, co robota, jak co, ale Michałem Szpakiem nie jesteś. Myślisz, a kto go wypromował? Kto mu powiedział taki design? Kto? Aleks kopalni. Teraz rozumiesz, ani cześć rozumiesz na streamie mi nie powie. I dzięki komu chłopców lubi. Dzięki komu. On chłopców nie lubi, to jest taki image. Jeszcze najlepsze było jak on w tym. Śpiewał Niemena? W tym. Mam talent. Nie wiem, czy to Idol, idol no był, mam czy... talent czy Mam idol. talent, o. Ale pięknie go zaśpiewał. No i Wojewódzki do niego mówi, jak zniszczysz Niemena, to ja zniszczę Nie, ciebie. tak mu nie powiedział. Zrobię ci krzywdę, Jakoś zrobię tak, ci krzywdę, podobnie. ale ona nie będzie przyjemna. O. Albo i tak. Wiem, oglądałem. No wiesz, jaką krzywdę mu chodziło, nie? Słuchaj, no nie wiem, uświadom mnie. Chyba masz lepsze tam ten. Nanek, słuchaj, Nanek ciepły nie jest, więc on nie wie. No, nie tak, wy gejowsko, ja też gejowsko jestem. impreza w górach. Nanek ma zimne stopy. Tak, i ręce. Ja w ogóle jestem zimny Skąd dran. wiesz? Bo był u mnie, A, z połu w dziewica, nogach. Łukasz, kiedy to było? Przyznaj się. Nie mogę ci, Nawet mogę miał ci nie powiedzieć, mówić. bo pokojarzysz fakty i będzie ci smutno.
No. Kurwa, też pamiętam, to miało być nasze rendezvous, a on poszedł kurwa z nami. Nie, on po prostu się obraził na ciebie i stwierdził, że lepiej mojego psa wygonić i on będzie spał w nogach. Będzie się lepiej czuł. Quickpool jesteś? Mhm. A to by też nie zaliczyło tego trofeum za prolog? Czasami? Wiesz co, nawet nie sprawdzałem. No bo Ej, mnie. wejdźcie, Chyba właśnie bo w nie. chłopcy, wejdźcie se, Bo w rozumiesz, kooperacji na graliście, tym, dlatego wam nie na zaliczyło. streama, poczytajcie się, No. co oni piszą. Nanek, kup tego No. Assassina, pogramy w No, kooperację. kup Assassina. Mhm. Pogramy w korpo. Spoko. W kopa pogracie, trofea ci się nie będą zaliczać, widzisz? No, same plusy, ej. Sprawdźcie broń, polujcie na wroga. Bądź ostrożny, strzelaj! A może to właśnie do koopa trzeba, żeby zaliczyło? Kto wie? Mhm. Za jedyne 200 zł. Powiedzcie, że... Olo, Ej, powiedzcie, że my się na jednym statku pieremy ze wszystkimi. Ja pierdzielę. Oj, na razie panie, trzymajcie Trzymaj się. No, Harold, ty to jeszcze trzeba byłeś? się. Kurde, czemu się ty nie odzywasz? Chłopie, tako cichutko myszka. Słucham. Kieronie. Kobita śpi, obudzić nie chciał. To co? A, chłopie, ona mnie znowu. Nie ma Jak co on by budzić. padł, że ze mną godo, to by wszystko było okej. Słucham i wszystko zapamiętam. Co? Słucham i wszystko zapamiętam. co No, gadać. tak zrób. Tak zrób, a jutro się spytamy jak było i nam wszystko powiesz. O, to już wiemy kto rozumiesz w górach będzie całą imprezę pamiętał. No, ja na pewno. No. Widzisz, już je ochotnik. Żeby nie było Cats Vegas. Ja, No. ja będę trzymał aparat. Albo żeby nie było, rozumiesz, Projekt X. Nie, żeby nie było MMA tylko, nie? Jakie MMA? Quickpool wie o co chodzi. Co, że będziecie się prać? A nie, ja nie A, wiem. to też Chłopcy, przecież wczoraj to było gadane. ja wam powiem tak, tam... Gejowskie MMA. A, gejowskie. Aha, a to nie, to ja się nie będę wtrącał. Już jak chciał was bronić, ale nie, to ja się nie będę wtrącał. To co se tam będziecie w kibelku robić razem, to mnie nie Bawcie się po interesuje. swojemu. Dobra, nic, no na razie. Na razie trzymaj się, No, pozdrów trzymaj, żonka, rozumiesz, wpadnij na kiedyś na razie. piwko. W piątek wpadnij. O, w piątek będziemy grać. Przynieś konsolę, będziemy grać. Robimy umie impreza. Pójdź na piwko na wszystko. Ciulu. Poszł. O, trzeba temu Gadowskiemu powiedzieć, niech wjazd na chatę do Namka O! Chłopie, to on by się ty... Nie, bo by mi było wstyd, wiesz? W przedpokoju by się zabił, No, nie? kaj w przedpokoju, chłopie. Rozumiesz, tu w przeciągu by mu drzwi otwarł, on by szczewiki sebryk i już by, rozumiesz, miał fuzekle potargane, bo nierówne kafelki. Ej, Kamil, przechodziłeś z tymi krokodylami. Nie, Z którymi? I tam tym co... No ten co trzeba tego gościa tam. A tego pedała, nie, to tylko na YouTube widziałem. Nie przechodziłem, bo miałem za mało level, wiesz? Kuźwa mać, jego awans! Który masz level już? Ja 10. Będę miał. No to mówię szybko No nabijasz. bo... Widzisz, relaksuje się przy waszej dowciapnej gostce i tak fajnie się gra. Walniemy ich opór! Teraz kurde audition O. Co nie, oglądam sobie ten film z The Division. Ale kurde, audition, będzie dobrze. No, ściągam demo na razie. You touch my tralala, my little ding ding dong. Walniemy ich opór! The Division dopiero levele szybko lecą. No, chłopie, wiesz jak tam skokają? Nie? Mr. Black. Ale no, pięknie się gro, naprawdę się pięknie gro i pozdrawiam Tomka M. I kurczę, chyba Jacek miał. Jak on miał ten drugi? Nie pamiętam. Ja też właśnie nie pamiętam. Kurde. Tak dużo grały z nim. No.
Bo to wiesz, chłopie, to były emocje, tam imień, ach, to nie było czasu. Chłopie, to nie było czasu, to były... Sięgnęły zenitu. Ja rozumiesz się czym mebli, bo było jak się, że mnie jebną. Znaczy, żeby mnie nie lebli. Na schodach! Świat w powietrzu! O, wy świnie! Ale żeście się wtopili w tłum. Na statku. Dobra, panie, ja będę uciekać A też. czemu? Cóż tak? Zwijam, nie? Kurwa, zeżrą mnie krokodyle. A cóż tak, panie? Trzeba trochę pospać. No tam, walić spanie. Tra la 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 la. Spanie jest Ale za żeś słaby. siulu mnie chciał nabrać, co? Ty durniu, ty. Nanek ma daszulsą do roboty, widzisz, No siedzi a jeszcze. co? A co się uda przejmował? No bo Nanek to wiesz, on tam się w robocie opierdala. To On tam się zasypia opierdala. przy tym, na warcie. Popatrz po tych oczach. Ty zasypiasz na warcie. A, Dalej podtrzymuje ten strop, żeby się nie No. prowadził. Jak się śpi się na węglu, potem tak się oczy ma. wtedy. Przysnęło mi się, a tu się chłopcy, coś nie, nie kurwa mówcie wali, tak. Bo to nie jest śmiesznie. Kopalnia to nie jest sobie idź się wyspać, bo to jest naprawdę poważna praca. Dzisiaj jak macie takie śmieszki, chichki, to dzisiaj hopa wywieźli. Także Co mu się stało? nie wiem co się mu stało, wypadek miał. Następny wypadek też był, hopowi do oka coś wpierdoliło, no i Świat w na powietrzu! takiej innej kopalnika i tam znajomi tam takie pewne osoby, które z mną pracują. Hopowi szłapa się coś stało, utargało. Także haha hi, ale Ruch na Ale lewej nie. burcie! za 2200 Ale nie. se dać noga, utargać. No. Tak to wygląda, takie są realia. Ale robić kajś trzeba i... Ale nie za to, nie za taką karę. No a co zrobię, co Kaj? Kaj na te gry kupia więcej. No. Kaj pójdę. Nie no, tam ci co pod kopalnią robią, to tam oczywiście mają więcej, no ale wiesz, jak żeby się pod kopalnia dostać, to już kurczę, chłopie. Wujku, wiesz ile trzeba mieć. Dobra, ja uciekam. Jutro będę w podobnych porach. O ty kamperze! Elo. No, Także do cześć. jutra. No, trzymajcie się do jutra. No, No, trzymaj się. trzymaj się. Kurde, może by sobie Switcha kupił? No kup, też fajno. A też kurde nie kupi New Edition. O. A ja chcę i na kunia kupić. Wrogi myśliwiec! Ale Zelda jest dobra. Kamil poszedł. Alot Fritz, nic! Ja miałem kiedyś Nintendo SP. Ostrzał moździerzowy! Wycofać się! Kuźwa, to była konsola. Bomba wroga! Ty chłopcy, Kamil poszedł, Audition jest? Też poszedł. No, Jesteś. no. Niestety. Wrogie myśliwce! Nie, niestety mi to nie przeszkadza, dobrze, Zauważono że... pakiet wsparcia! Zablokuj popełnienia wroga celu! Ja idę sobie kunia kupić. O ty pał. Kurde, jak się grało na NES-ie, na SNES-ie w Mario. Zwycięstwo. Co gówniarze. Uwaga dziś zaważy! Ja to zawsze w kontrę grałem. A miałeś Pegasusa czy miałeś NES-a? Tym Pegasusem miałem NES-a, wiesz? A mi stary przyszedł ze Stanów, przywiózł mi NES-a. A ja miał full station. Bang. NES-a i tego, i Game Boya. O, na Game Boyu bych Wziąłem pograł. Game Boya ze Stanów, miałem SPK. Ej, a to wszystko było po... W ogóle NES był nieosiągalny w Polsce, nie? No. Ale ten Game Boy... Czekaj, jak się ten Game Boy nazywał? NES? Co? Classic. Nie, z Nintendo. To miałeś Game Boy Classic, Game Boy Z Color, Nintendo potem konsola Advance. na te kartridże. No to NES był. NES. SNES. Mhm. No bo SNES był później. podróbka, rozumiesz, tego to jest NES, ja?
Ja to jakaś tam... O, 10 ranga, No, Pegasusa proszę. jest NES. Ładnie wbiła się 10 ranga, proszę. Czy Pegasus z podróbką NES-a? No. Ale nowe Mario wyszło, nie? Ja. Co? Gonciarza widziałem niedawno. Odyssey, tak? Podobno hit sprzedażowy. A. No wyszedł ten nowy SNES, no. I co, też na kartridże? No tak, to jest taka, wiesz, no Na to kopia, no. Pokebole. No i tam masz na przykład, nie wiem, tak tam pamięci masz te gry chyba, nie? Ileś tam tych hitów SNES-owskich. O, Peter widział nasz filmik. Mr. Black. Napisał mistrzostwo. Jaki filmik? Pokaż. O nie, nie. Ta. Ja wiem, jak te krokodyle trzeba zabić z góry. Ej, Mr. Black, poślij mu Kurczę. Quickpolowi to. Ale co? No. Ta. Deathmatch drużynowy. To jest na tym, na grupie. Ale poślij, bo Ja nie on to wiem. musi obejrzeć. Quickpol, tak się montuje filmiki. Bądź ostrożny, strzelają. Chyba chujowo chciałeś powiedzieć. Czemu? Super, pięknie. Ale Nie, to chujowo wyszło. jest głupi. Jeszcze. Tyś chuja nie widział. To dopiero będzie dobre, jak kijów nie by się... Nie wiem, coś ci przerywa. Chyba masz coś w ustach. Ale krótko. Sorry! Po tych guptasiach mi się tak... Teraz takie teksty trzymią, że... Przepraszam. Chyba masz coś w ustach, no. Nie. O, wyś... Rasputin. Oj, wszyscy poszli, olali mój strumyk. Manek obraża kolegów, z którymi gra i wszyscy zrobisz, jak poszli. nic nie zrobisz? Nic nie zrobisz na to, no. Zamiast kulturalnie się opie zachowywać, to obrażał kolegów. Tak jest. Wrogi zwiadowca Manek jest w prawdę ci powietrzu. powie. Tak. Quickpole to na PU wyślę, nie? Kurwa, jego mać. Oj. Na Kuźwa, no. Face'a. Ej, Jokca, ej chłopaki, Jokca mój ten, moja szczelba. To było pięknie tutaj. Masz. Jo, co? Jokca, rozumiesz mnie? O ty pało. Nie, popatrz całe, muzyczka se pójść. Widziałem. Tak? Na YouTubie? Kurwa Wrogi mać. zwiadowca jest w powietrzu. Ta. Jak ty gnoi teraz na tej kamperskiej mapie zabić? Tak przynajmniej była pompa i szło się puk. Wow. AMD łączy się z Intelem. Nadlatuje bomba Spoko. wroga. Kryć się. Jeb mnie. Wrogie myśliwce, kryć się. Sadziła w oko mi, nic nie powiedziała mi. Tarararara, oko boli mnie. Na balkonie. Nie tak. O ty gnoju. Brzydki gnoju. Świat szuka celów. Kuźwa mać! Jeden i ten sam gościu. Pedał pederasta, zabij go. Manek, jak twoja opinia te kolor? Super! I no oddajcie mi ta... Jak się to nazywa? Moje pompki. Gdzie jest Nie, moje pompki oddajcie. Ale podoba ci się? Super, piękne. Jak chcesz kupić, kup. Piękne. I premium kup za 200. Nie, poważnie. Chcesz moja poważna opinia? Jest grywalne. Jest grywalne. Jak na razie widzę, że A, coś więcej? coś więcej... No graficznie mi się nie podoba. Jest to tak wszystko na bez kolorów robione.
No wiesz, jak to na tym samym silniku jedzie 10 lat, to się dziwić. No, to... To jest silnik Quake'a trójki. Przepraszam, chłopie, To nie chodzi o to, z Mercedesa że- rozumiesz to jest ten, silnik z czwórki na silniku pola, nie? 500 000 To jest kilometrów zrobisz tak, wypracowany, że kuźwa, no. nie widzę żadnego problemu, ale coś kurczy Kuźwa. atrakcyjniejszego, no coś, nie wiem, no. Zobaczymy, bo to jest dopiero premiera tego. Nie wiem, no. Kiedyś może to nastąpi. Ale jak na razie nie, no nie ma złe. Nie ma złe. Troszeczkę poprawili to, że na tej mapie, co teraz grom, nie wiem jak ona się fachowo nazywa. Tutaj się w tych bunkrach, rozumiesz, i tych okopach się biegało z pompką. To teraz się już nie opłaca lotać z pompką, bo pompka jest słabo. Kurwa gnoju, ty! Dostawu idź pod skokę, a nie tu jebańcu. Ja tu opie przed widzami, rozumiesz, opowiadam, rozumiesz o grze, a ty mi tu wyskakuje jak żaba. Gnoju jeden. Opie wyskoczył mi oby żaba, ej. Co kurwa? On drugi mnie zabił. Pedał je. Jebnij mu, No jebnij opie mu. za chwilę wyleza z siebie, tam wleza, rozumiesz, i zrobię z nim. Nanek się Nanek uspokój. chyba wyłączył streama. Nie, jest, Nanek, uspokój jest, się. ale mi już wybiło, rozumiesz. A najgorzej jest jak mi w robocie wybije. Tara, o ty gnoju. Audition, ty kupujesz tego kola nowego? Audition kupuje ten, Ja? The Division. Nie. Dyszanok, jak wczoraj skończyliśmy grać, No. nie? To była która? Czwarta? Jakoś tak to Nie, nie, chyba że mu zegarek przedstawiony. Kamil do mnie pisał dzisiaj, patrz do której ty kieruny. Kto ci pisał? A nikt. No powiedz. Ja pierdzielę i... Weź się z nim koleguj. Cofnij się streama, bo zobacz. Nie chcę, nie udało się. Nie chcesz, to nie. Ja na Nexie wczoraj jednak nie położyłem do No. wylany. Poszedłem do roboty No. o 5. Godzina 8, tak mnie jebło. Mówię pierdalaj do wylany. I spałem chyba, nie wiem. A to co, w robocie w łóżku spałeś? Nalot Fritz X! Gdzie? Do domu przyszedłem. Co kaj ty robisz? Na placu? No ja mam do roboty 5 metrów. Pakiet wsparcia zniszczony. Brońcie strefy zrzutu. Na grubie. Straciliśmy przewagę ogniową. A, kurwa. Byleby na podwórko wyjść. O. To na placu robisz, ja? No. Kontrwywiad jest w powietrzu. Atakuje Nie no, samoloty pod dachem, zwiadowcze nie? wroga. Pod dachem. Dobrze, że nie na polu. Pilot myśliwca w drodze. Podchodzę do celu. Wróg Kurwa, Przemijcie się. To was też mówił na polu. To kurwa, to tylko pod Warszawą mówił na dworze, kurwa. Gdzie na dworze? No kurwa, nie, będziesz gaz z gościem spod Warszawy, gdzie wychodzisz? Idę na No dwór. jasne, bo to jest szlachcic. No tak, u nas mówię. No i A ty mówisz tak jak na pole, czy mówisz tak nie, samo jak ja u po nas? prostu tak powiedział. Bo u mnie na pole, to na polu rosną kartofle. Idzie się na polu... Pierdolisz to. Wyciągnijcie wnioski. A Teraz gdzie idziesz? pierdolisz. Pizdu jeszcze dali. Jo, idę na dwór. Tak samo u nas czy w Krakowie, już w Katowicach tak samo się mówi. No w Katowicach się też mówi, bo tam same szlachcice mieszkają. Jak na pole wychodzisz, nie kurwa na Na dwór? dwór wychodzę. Jestem dworzaźninem. Do dupy, kurwa. W ogóle, wiecie co, że u nas jest taka w ogóle dzielnica w miejscowości, która Ale się ty masz nazywa... taki... Quickpull, taki Dworczysko. sami mówisz. Wiecie o tym? Moja ciotka pochodzi z tym, Jak się z nazywa? okolic. Dworczysko. No, wiem. Ciotka pochodzi z okolic Ostrołęki i też tak mówi czasami jak ty, rosyjsko i tak dalej na przykład. A to co, Quickpol ma rosyjskie taki- korzenie? Bez Nie, to tak tylko w BFA tak, grał w te kurde. imię cara. Aha. Nie o to chodzi, że ma rosyjskie korzenie, tylko tak mówi podobnie, nie? Ludzie stamtąd. Wiesz, Tak obok wszyscy mnie jest mówią. wioska z Fornegacie, nie? No. Ej, jakieś dodatki odblokowałem, ale nie wiem o co chodzi. Ty, jakąś panną gram. O.
Ciekawy, czy jeszcze filmowy gracz nasz słucha, czy już zrezygnował. Czasami tak właśnie takie zaciągają na o, nie na końcu. Mhm. To się tak Ja na przykład, ja nie charakterystyczne rozumiecie, jest. bo ja na przykład cygareta zaciągam. Dobrze, że tylko to. No. Ja wiem, żebyś miał smaki po czymś innym, ale przepraszam. Smaki. Dobrześ koksu nie wziął. Koks. Węgiel wciąga, kurwa. Ale się śmiejecie, nie? Tak hihi haha, ale Ja są takie aparaty, węglem rozumiesz? nie Ale węglem każdy pali. Nie, są takie aparaty, rozumiesz, po kopalniach, że wezmą się, narkotyzują, potem na dół zjadą i potem obie ocki klocki odstawiają, nie? No. No ale co zrobisz? I to nie ma wcale śmieszne, bo jest potem z taką osobą problem bardzo wielki. Na przykład z nami. Nie, ja jest w porządku, chłopak. Ja już tam nie potrzebuję używek. Ja No, mam, takie ja mam dość spokojne. zryty beret. Po co bardziej go ryć? Ale jak bez używek odpala. No ty, to ja widziałem typa, co spierdalał przez miasto, bo go transformery goniły, nie? Gdzie to było, kurwa? Nie na No, wiosce. widzisz jak, Sosnowo. Jest dużo gier. Sosnowy jest jak nic. widzisz jak tam u niego fajnie jest. Nie, tylko że ten to co on ściągnął? Budaprę, no. Klej ciągnął. Jak nic Sosnowy. O Boże. Chcemy być z ciebie dumni. Ja pierdolę. Do szewca poszedł, mówi daj pani, bo mi się but rozpierdolił, muszę skleić. Czy to w sklepie normalnie kupujesz? O, jakoś nowa mapka. O, wczujemy się. Quickpull, a ty grosz w to, czy nie bardzo? Nie smakuje ci to? Tak No. szczerze? Powiedz tak koledze, tak, przyjaciel przyjacielowi. Słone trochę. Słony trochę. Dobra, następnym razem umyję. Bez pieprzu. Nie, to opinia Koda, ta? No, No to dobrze. Na temat genialna fabuła. a nie grałek w A fabuła. multi trochę skopane. Bo nie grałem w fabułę, ale wiem, że Aha. fabuła jest super. Ale multi no skopane. Wiesz, te mapy no nie są takie, że o fajne mi się na nich grać, kurde, ta gra Nie, jest... takie są dziwne, Tylko takie Tylko takie, szarobury, może takie. zagram, Koło szpera! nie. Nie ma takiego Nie masz, korytarza, nie masz kurwa, takiej tej no panie. kompresji na to. Na przykład to miał kompresję, no teraz grała, a ja sobie was... No, wiesz, to jest wolny kraj, wolne konsole. To nie jest, rozumiesz, Korea Północna, żeby cię ktoś zmuszał albo coś. Jak Black Ops 3 to aż mi chyba napierdzielał w mój Tak? tak? A jak prosiłem, żeby zagrać, to żaden nie chciał, nie wiem, to jest jakieś dziwne. Świat w powietrzu! No Szuka właśnie, celu! to, Ja to ostatnio- mówi samo za siebie, czyli ten kod jest głupi. Ale nie, Ja ostatnio widziałem, że CD Action chyba gdzieś ankietę zrobili. Na co kupują grę? Na single czy na multi? Wiesz co Ponad ci powiem? 80% na single. Pakiet wsparcia zniszczony! Brońcie No strefę tak, szum! ale te wszystkie ankiety to kurde, dwóch mnie dobiło, ja pierdzielę. Czemuż Ostatnio czytałem, nikt za mną nie biegł? właśnie ten, Ja cię kręcę. gdzieś tam recenzję, kurwa. Pany, czemu ze mną nie biegocie? Jakimś portalu. Baba chce amunicjonę. Nadlatują wrogie myśliwce! Kryć się! Kurde, lepiej sami zagrać w grę i zobaczyć, czy ci się podoba, czy nie. Tak samo jakby ten kod był zajebisty, kuźwa, to by Peter na premierę grał, nie? Tak myślisz? No pewnie, kuźwa w Black Ops, na Świat pewno w powietrzu, będzie miał szuka Black celu. Ops, on wyszedł, na pewno wchodzi na premierę, kuźwa będzie grał, jak było z trójką, ale to jest... Nie, Wrogi dupy nie zwiadowca urywam. jest Peter w ogóle kupił sobie to WW2? No masz wszystkie gry. Kupione... A A nie, kupił tylko już. nie ma chyba. I w Nie folie. ma, we nie, formie. mówił, że... A po co? Że nie kupi. Folii Chociaż nie pewnie. wiadomo. Wrogi Hubert to masz zwiadowca kupić, jest tak? w powietrzu! Albo chce kupić. No właśnie, powiem krótko, gdyby te Call of Duty było zajebiste, to już by Peter grał. I jazda z prestiżami. A mi się wydaje, że Tak jest, wszyscy, już by był że wy byście fajny też kupili, bo Peter grał.
Nie, Ale koda by nie Peter kupił. raczej to nie będzie grać, bo w ogóle nie jego styl. Kurczę, dwóch. Trzeba od niego grać. Ja to nie pierdzielę, to- pany, co jest grane? Dlaczego dwóch nie umie jednocześnie uszczelić? Ej, wytłumaczcie mi to. Ej, o co tu chodzi w tej grze? Dlaczego dwóch jednocześnie nie umie? Janek, a grałeś ty fabułę? Nie, nie miałem czasu. Przy No to rusztowaniu! może byś zaczął od fabuły grać, a później dopiero multi. Widzisz, a ja zawsze lubię na opy. No myślę, że jakbyś zaczął od fabuły, to byłby ci później łatwiej. Ty gnoju, ty kamperze zasrany. Niech ci... Janek, a ustawiłeś sobie sterowanie? Nie. Czułość. Nie, grom normalnie. A setup? A setup sobie Quickball, ustawiałeś? ty miałeś tą misję w Asasynie z gwiazdami? Rozdani? No. Ja mam 7 poziom w Asasynie, wiesz? A, to będziesz miał. A ty masz? 8. Aha, dobrze. Przede mną jesteś minimalnie. A miałeś ty to akcję z tymi krokodylami? Nie. Ja tam tylko nurkowałem po Boczne. skarby. Główne, co? Ty to główne robisz, tak? Kurde gnoju. Spadam chłopy spać. Ja na razie trzymajcie trzymaj się, się. cześć. Spoko, przyjdź zaś. Przyjdę. Przyjdę. Dobra. Na razie. Drogi zwiadowca jest w Kurde, powietrzu! z kim się bym se kuźwa pograł? John Cena w poddomie, obejrzyj. John Cena, zobacz. To jest cwaniaczek. No. I powiedz mi, Quickpull, i znowu to był fake. Porażka jest niedopuszczalna. Następnym razem przyłóżcie się bardziej. Niestety No nie. Quickpull gro. John Cena się pyta, gdzie ty jesteś. Pro. Kto? John Cena. Się o ciebie pytał. Ten mu powiedziałem, że grasz w Assassina. O, 4. miejsce. 5 na 15, proszę. Aż muszę wygooglować, bo ni cholerę nie wiem o co tu chodzi. Co? Ustawienie gwiazd, kurwa, na tym... w Asasynie. Też nie wiem. Pomógłbym ci, syneczku, ale nie mam pojęcia. Panowie jesteście? Nie macie ochoty ze mną zagrać? Nie. Albo przeciwko mnie? Ja nie mam koda. A, ty zaś nie masz. Mr. Black i ty koda nie masz. Nie mam, ale Nanek, no nie chce mi się. Jutro jak przyjadę, to zagram, jak będziesz grał. A jutro może w co innego będziemy grać. Tyle gier jest do ogrania. W ogóle my mieli grać w tego do Life Cluba, nie? No, właśnie trzeba się umówić, bo ja już kurde mam ten zainstalowany i w ogóle Radziu miał kupić sobie. John Cena się że John Cena mówi, pisze na czacie, że doszły go słuchy, że Quickpull zaś nos, czyli ekipa prawdopodobnie opuszcza. Tak, opuszcza nas. Deathmatch drużynowy! Prawda, to nie są żarty. Tak. Konsola sprzedaje w ogóle na... No niby mam sprzedać, zobaczę jeszcze. No. No nie, tutaj. Jest, no. I co tam jeszcze ciekawego? Nic, zobaczę. Konsolę może sobie zostawię. A mogę się ciebie zapytać, dlaczego tak to tak... Municjon!
Tak Tak wyszło. wyszło. Aha, a wrócisz? Taki urlop sobie bierzesz? Czy? No, chyba ci Mhm. O Boże. To wiesz co, to weź usuń ta w ogóle ekipa. Nie no, poważnie. No, poważnie. No usuń to na fejsie, po co to tam się może? A to nie ja robiłem. Mhm, ty nie robisz. To wszystko robił Peter, można Kurczę. powiedzieć. Chociaż Ej. założyciel na No. cały jego pluton w ogóle z graniem ludzi w Battlefield samym startem, inicjatywą, No. to wszystko to ja robiłem, Widzisz. nie? No i teraz widzisz to. Peter przyszedł na gotowe tylko sobie, a ja wszystko A to może z kuli tego się obraziłeś? Nie. Nie wiem. Kiedyś może? Kiedyś może do tego dojdziemy. Myślę, że tak. Falcon wieży! Zauważono wrogu! Koło czołgu! A, ty się tam kampisz. Wrogi zwiadowca jest w Macie powietrzu! jedno wolne miejsce więcej w plutonie w WF-ie. No wiesz co, quick pull. Ja nie wiem, Pokoju komunikacji! żona ci nie pozwoli, pracy masz dużo. Na przykład nie mam żony jeszcze. Aha, no to o co chodzi? Chociaż myślę, że pewnie jakbym miał... Ale co, źle się z nami grało czy coś? No zajebiście. No to o co ci chodzi? To co się Właśnie. dzieje? No nie wiem jakie kobiety szukać takiej, że... I zawsze się z nim dogadam. No nie wiem, mi to jakoś nie pasuje. Ty, taki filar, ekipy zryw. Przecież teraz wszędzie ekipa zryw dostanie w pierdziel. Ja nie rozumiem. No też tak myślę. John Cena się pyta, czy wrócisz jak masakra. No raczej nie. Raczej nie? Bardziej spektakularnym tym? No raczej nie, niestety nie wrócę w masakra. Aha. A z nami w góry pojedziesz? Czy też rezygnujesz? No, raczej nie. A. Nadlatuje bomba To wroga! ty ogólnie jesteś na nie. bo... Nie było, nie mogło już być. Także raczej jestem w Kamperze zasrany, umieraj. Gin śmiercią naturalną. Tam jak coś koledzy od tego betona byli. Kurczę, Quickul, ja tego nie umiem przeżyć. To tak, śmierć bliskiej osoby, kurczę, no to jest... Tu rozumiesz, to jest taki słynny filmik, a ja tu zostanę, popatrzę sobie na flagę. Też bardzo fajny. I tu nagle takie coś. No widzisz, ja zamiast grać w flance, poglądać flagę z rybu. Jak wszyscy na porze, ani... To może w jakieś spokojniejsze gry zagromy. Z ekipą. Świat w powietrzu! Tetrysa. Co? Tetrysa No. z rybem. O kurde. Ja już widzę jak wszyscy chłopcy ustawiają te O. klocki, nie? Każdy na kibelku i ustawia. Każdy jeden kocek. Słyszysz? Big Pull. Każdy na kibelku Co? i do muszelki wszyscy ustawiają klocuszki. Właśnie kurde nie wiem jak, bo wszystko robi pada. Obiecałem, że zrobię Wrogi specjalny zwiadowca pad jest na w powietrzu. konkurs. No. Wiesz, oznakowany z rywem. No a ty teraz odchodzisz. A, to? No to wiem. No ale zawsze dotrzymuję No ja słowa, wiem, że nie? dotrzymujesz. To zrobię go kuźwa, choćbym miał cały pad i modyfikacje, to wszystko sam z własnej ręki zapłacić. Czemu z własnej ręki? Dlaczego? Wrogi zwiadowca jest w powietrzu! No bo nie jestem frajer. Bo Peter miał się dołożyć pół na pół, No nie? i co? I cisza? Nie wiem, nic nie pisze na razie. Aha. A to może pani Blondie mu zabroni? No nie ma czasu, chłopak, tramo kobieta, to wiesz. Nie, ja myślę, że zapomniał. A no, to wiesz. No wiesz, nie ma się co na Petera. Ale nie wiem czy to robić, czy nie. No to- Bo z jednej strony o fajnie, że... Kurde, gnoju. Powie,
A z drugiej strony ktoś powie, tak Michał na przykład, że o, ciota odchodzi, jeszcze pada robi, nie chce go wsadzić w dupę. Tak, To brzydko przynajmniej dla takiej osoby powiedział. robić, nie? O, to nieładnie. Nie wiem, ja myślę, że tak powiem. No. Aha, że tak powie, ja myślę, że tak powiedział. Nie, ale jest napisane na 99%. Tak Słyszysz, John Cena, pada, przepraszam, że ci no, przerwę, John Cena jest w takim szoku, w ogóle strasznym szoku, jak tu pisze. I że rozumiesz, on też podziela moja uwaga tak, jakby to była strata bliskiej osoby, naprawdę. Tak. Nanek, i co ja mam zrobić? Mam robić tego pada czy nie? No zrób, olej. W ogóle wiesz co, jakże się na kogoś obraził, to olej cała sprawa. Być mężczyzną. Patrz jak chłopcy po mnie jechali. I co, ja się obraża na nich? I z kim potem nagrał? Widzisz, ty z ekipy wychodzisz i zaraz musisz konsola sprzedać. Znaczy no nie musisz, no ale już wygłupią się teraz. O, 11 ranga. Pierwszy plutonowy, proszę. Ale nie no. Ci godą poważnie. Zostań, no. Nie, ale pada. Zrobię, niech tam Peter wymyśli ten konkurs jakiś. O, konkurs jak przywołać Wielki zajebisty. tego Quickpola nazw do ekipy. O kurde. Co? Ale- Ciężko by mieli, nie? Chłopie. Też tak myślę. Widzisz, że mam pomysł. Nie, ja już wyszedłem i już raczej. No przestań, zaraz cię zaprosza. Nie. Mi odmówisz? Opie, ja specjalnie do ciebie oczy maluję, a ty mi odmówisz? Przestań. Nie no, musimy kiedyś. Widzisz, tak samo Filip był, a se wyszedł. To trzeba uszanować, nie? No nie. To się z tym się nie zgadza. To jest w ogóle... Tak jeszcze Filip wchodził na konsolę, pograliśmy się teraz, ja nie wiem czy on w ogóle gro, czy co z nim jest. Gra. No ale tak w ogóle ani na impreza nie wpadnie, ani nic. Nie pogoda. Czasem tam do mnie wpadnie na strumyka. Jest mi przykro, była taka ekipa, się... Filip do ciebie? No, się to fajnie rozwijało wszystko, no i tu widzisz. No, jeszcze jestem jako pomysłodawca, bo ja nie miałem z kim grać w ogóle na konsoli i tak sobie z Wiktorem siedzimy, ja sobie myślę, kuźwa fajnie, tak by taką ekipę było założyć w Battlefieldzie, No. nie? Akurat wtedy te plutony dodali. Bach, robię pluton, nie dam do Petera, żeby nam pomóc sobie. Jak Peter w ogóle nie chciał grać na początku w Battlefielda, nie? Ja go tam prosiłem, mówię, chodź Peter, zagramy. Bierzemy ludzi, kuźwa, do plutonu będzie fajnie, No. nie? Nie fajnie, ty do broni sobie podblokowujesz, będzie jazda. No. Jak powoli się rozkręcało. Ja pamiętam, że jak siedziałem na imprezie, to nawet chłopaki bojeli się wyjść na imprezę, nie? Czemu? Ja siedziałem z Wiktorem, no tak, bo się nikt nie znał, nie? Artur, kuźwa, w ogóle nie chciał wyjść na imprezę, czy tam audition, nie? Bo każdy się nie znał, Żartujesz, takie nie? dzieci! Aż, wiesz, takie jaja były. No na przestań! Aż ja wszystkich ciągle zapraszałem. Tutaj ten, tutaj to jest to, ten. Dzięki za podpowiedź. Tam to i to. Na Facebooku i dopiero wszyscy, wiesz, na Facebooku sobie wszyscy wysłali zaproszenia i w ogóle nie kto jest kto. Dopiero to się rozkręcało, no ci mówię. Ale przecież to jak wyście mnie zaprosili do tej ekipy, nie? Zryw. I w ogóle potem ten czat był. To ja myślę, że wy już to macie ogarnięte grubo. No jakiś czat był właśnie na Facebooku. Nie kampimy, nie? panowie! Gnoje, kurwa, Tak? dwóch rozumiesz uczaskołek kamperów. Chodzić czat na Facebooku, No. nie? To już było wszystko wtedy okej, wszystko czasy, ale byliśmy tutaj o wiele wcześniej, nie? Dziś tak mówię, że tak każdy mi za specjalnie chciał wyjść na imprezę, nie? Nikt się nie zna, nie? Ja na Hama non stop, wszystkim kuźwa, poza. A ja jakoś nie pamiętam, żebyś mnie zapraszał. Ciebie akurat na nek nie, pamiętam, a że zawsze żeśmy grali na początku, na starcie to było. No ale ja BF-a na początku nie miał, Wreszcie potem, że go pamiętasz. kupił. Tak, ty nie No, grałeś ja na w ogóle nie miał początku. BF-a. Bo i Filip Wiesz w jak... ogóle,
Filip na początku w ogóle też nie grał. Znaczy moje początki były takie, że zacząłem go coraz Petera coraz częściej oglądać i przez co, nie? Coś się tam w jakoś głupio gramy zagrali No, ja pamiętam. i chyba w te... Właśnie ja W wysłałem. ogóle jako mi była, wyście by tak swobodnie w ogóle na imprezie, ten się z notu... Zaraz wracam, panie. Co? Jeszcze raz. Ja zaraz Aha, wracam. spoko. W ogóle wy na imprezie tak żywo się odzywocie i ja kurczę... No, bo kuźwa Ale ja czekaj, wszystkich i ogarnęłem. wiesz, Peter się pyta, no, kto się tu nie odzywa, nie? Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. Wszyscy nanek. Ja nie wiedział jak to powiedzieć, nie? Wrogowie w bunkrze! No, ale potem wiesz, z czasem, że się wszystkich zaczął ogarnąłem. więcej odzywać, no i widzisz, teraz troszeczkę swój kanał prowadza, odzywą się. I jakoś to idzie. No ale No. kurczę, wiesz co? Gdyby nie ja i Wiktor, to w ogóle by nie było Battlefielda i rozrywów by. I powiesz, że niektórzy, rozumiesz, te gnoje mają czelność ciebie zwrócić uwagę, tak? Taki, Ja wszystko taki kuźwa filar, włożyłem, rozumiesz, wysłałem. ale bo oni się nie znają, no, mi się Zaproszenia wydaje, że się męczyłem. nie znają i przez to, no. Kuźwa, bo nikt nie chciał wejść na imprezę, kuźwa zapraszał. Ej, jak było fajnie, teraz że prawie 5 razy zginął. Nadciąga ostrzał wroga! Kryć Ej, się! ej, Tam Peter, wiesz, on miał tylko zasięg, a ja sobie wchodził na gotowy, to ja wszystko, cały team ogarnąłem, nie? ale to tylko w BF-ie, nie? Bo wcześniej to Zoltar się tam bawił u niego. Zoltar się bardzo spodziewała, to wiesz, to było... Ekipa spodziewała, to było dzieci, narzekanie, kupa ludzi, ogromna masa, burdel. Kuźwa, ale mi się te Była gra, burdele wiesz. podobały. Opie, Wiem, ale to była taka tylko gra, wiesz, zagrajmy sobie tam, wiesz, nikt się nie zna, nikt kompletnie nic, szara dupa, ale nie? kuźwa, to było genialne, lesie. stary, to było genialne, co tam się działo. Peter wychodzi, jeb, pełno wiem, policji, ja tu wiem. opie, czołgami się strzelają, tu coś. Ale patrz, to był jeden wielki burdel, No. nie? No patrz, Trafiony! jaka kuźwa drużyna, to jest granie, bomba nie? wroga! Ej, Kryć się! wiecie, mogę ci przerwać? To patrz, sam Bambu powiedział, patrz, kuźwa, jak oni są wygrani, jak drużyna, nie? Kurde, jak takie tyle. Co do, rozumiesz, tego BF-a, nie? Znaczy BF-a, co do Call of Duty, to powiem ci, że na przykład jak byłeś teraz w tym... Byłeś teraz w tym bunkrze, nie? Gościu tam ryknął, że kogoś tam zastrzelił. Popie echo, aż mi po słuchawkach poszło. Niepowodzenie! Wycofać się do linii obronnych! Jeszcze mówię ci z ciekawości, że też taką samą ekipę 2 lata wcześniej na GTA, na PC-cie, nie? No, No. i co? Jak ci to pykło? Znaczy się, to była trochę słabsza ekipa, nie? Ale z 4 mam, z 3 graczy mam kontakt do dzisiaj, nie? Tak żeśmy grali wszystkie w gry, nie? Tak byliśmy zgrani, że wszystko żeśmy wygrywali. I zaś 5 do Jak 15. weszliśmy na BT, BF-a w czołg, No. nie? Do czołgu, to mieliśmy staty, ja miałem 50-0, Oj, ty. kuźwa, no. Takie No zgranie. to fajnie, żeście mieli. A co, nie chcieli u Petera grać na przykład w BF-ie albo coś? Nie, oni są pecetowcy, Mhm. nie? Jak tam grałem w BF-a, to powbijali, nie? A powiedz mi, Banboya jak ktoś poznał. Bamboja? No. Czekaj, jak Bamboja? Patrz, Bamboja poznałem tak. Robimy serwer u Petera. Peter założył serwer pierwszy raz, nie? No. I gramy na Amiens, żeśmy No. grali. Ale było mało graczy ze No. zrywu generalnie. Było chyba 10, to było 5 na 5. Ej, ja pamiętam, ja wtedy miał... Pamiętasz, to był Pierwszy ten serwer. Czy pierwszy, czy drugi? Tak, Ja tak, pamiętam pierwszy wtedy na serwer. streamie, że I Bamboy- temu Peterowi, a to możesz ode mnie na serwer. Tak, I on może 2 razy Bambo pograł się na tym zlitował serwerze. I nam wbił wtedy i nam rozkręcił na 2 godziny, żeśmy grali, nie?
Banboy. Bo z Bamboya wbili No. do nas, na nasz serwer. Bo Bamboy kazał mi wbijać, mówił, patrzcie, to jest streamu na PS4, wbijamy, gramy z nim, No. nie? Byliśmy wtedy z Bamboyem pierwszy na naszym serwerze z Rybu, to właśnie Bamboy grał A. z nami, kuźwa. Wtedy ja, Bamboy biegł naprzeciwko mnie, a ja taką lufę mu wysadziłem, No. nie? Bach! A on krzyczy na streamie, quickball, co to kuźwa za quickball, nie? Naprzód zająć pozycję. Wtedy tam chłopaki podesłali link do mnie, nie? Ja wiesz, poszedłem obejrzeć, No. nie? No patrzę, kuźwa, no co to za gość, DF-a graj w ogóle, No. nie? Tam pisze mi, Wygrywamy walkę! coś tam. I się wtedy okazało, że on wie, że ja robię takie pady zajebiste, bo sobie oglądał Petera, No. nie? Chciał takiego pada, to mu zrobiłem. Mhm. Więc czaisz, co chodzi. No to teraz już wiem. Bo ja myślę, że to jest jakiś twój kolega, ale mi nie pasowało, że on jest z Zabrza. I ten. Nie mam później wieża, ogarniam i w ogóle nie. Ale no... Nie wiem, bo to jest... Śmieszna sytuacja, widzisz, bo on pierwszy, no, nie wiem czy tam ten filmik jest u Petera. Gdzieś jest, właśnie, że on ten... Ale to tak, że jak przez przypadek by nas oglądał, to go był pierwszy pozdrawiamy. serwer. Nie, myślę, że pewnie Zrzucam bombę pracuje Azo. teraz albo śpi. Są w punkcie pomocy! Nie, pracuje. Ale gdzieś u Petera jest filmik, gdzie właśnie Bumble gra na pierwszy raz na mnie. Tam jest. Na serwerze. Teraz może ci znajdę. Spoko. A o, to nawet będzie fajna akcja. Jak... Kuźwa Bumble pierwszy mać. na nas wbił. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Oficjalne otwarcie serwera? Są w zbrojowni! Kurczę. Ej. Quickball. Tak jeszcze jak rozmawiasz, bo nie wiadomo kiedy następny raz będziesz rozmawiał. W ustawieniach jak się to zmieniło ta szybkość. Czego- Sterowanie. Czułość. Pionowa i pozioma, ja. Na 7. I'm back. Halo. Jestem. Zwiat w powietrzu! Jestem. Ale Jorze mnie. Siły tu mi z boku wyszli. Kurde, gdzieś ten filmik, nie wiem czy on jest. Kurde, to jest akcja Otwieram ostro. okno. Gdzieś on jest, kurczę. I wtedy Bumble ją zbił. Dostałem! Dostałem! Kogo szukasz? Cholera, koniec amunicji! Nalot Azon jest w toku! Zwiat w powietrzu! Zrzucam bombę Azon! Kurde, leciał do mnie, mogę go skasować. Ja pierdzielę. Oj, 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 kurczę, co to się dzieje? A. O, witam. Opuszcza ukrycie! Patrz, Jensina się już nie odzywa. Kuźwa, jak ja oglądam te filmiki z lipca, jak ja tam napierdzielałem. Jak głupi. Widzisz. Kuźwa. Ej, co to są za kampery? Zauważono jednostkę Co zwiadowczą do wroga! tego koda, nie? To powiem ci, tu się zaczną takie kampery, jak oni opanują wszystko, że... Nadlatuje bomba wroga! Kryć się! Wrogi pakiet wsparcia! gdzieś Wróg ten nie może do filmik. niego dotrzeć! No cię jest.
Wróg prowadzi ostrzał przeciwlotniczy. Utraciliśmy przewagę w powietrzu. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. Kurwa, plecy, gościu, plecy. Oj, oj, oj. Już zaczynają być wyniki coraz słabsze, chyba trzeba iść spać. Zwiadowcy są w powietrzu. Mamy widok z góry. Nadciąga ostrzał wroga! Kryć się! Więc Świetnie wykonane! Dobra robota, żołnierze! no kurde, troszeczkę nam to nie poszło tutaj. O, widzę coś jeszcze na BF, otworzę sypaczkę. No troszeczkę to nie wyszło, ale dobra. To nic, ja kończę. Dzięki serdecznie, żeście byli na stromyku. Pozdrawiam wszystkich tych, którzy byli. Pozdrawiam bardzo serdecznie Tomka M, filmowego gracza, John Cena, Kruczek tam w pod, Tadek w pod, kto tu jeszcze był taki? Quick Pola, pozdrawiam też serdecznie, dzięki, że byłeś. I na czacie to ja też pozdrawiam na imprezie. Nie odchodź, nie odchodź. No i wszystko. Chyba kogo pominąłem, to bardzo przepraszam. Kruczek. Mr. Black, też mu dziękuję. Kurczę, tu ile osób pisało. Arel, dziękuję, że też był. No wszystkim wam dziękuję bez pominięcia. Także nic, jak jutro siły pozwolą po pracy, to myślę, że też będzie jeszcze jakiś strumek, pogromy, coś będzie. Także dzięki, trzymajcie się, cześć, to będę to gasił. O, dobra, to na rapa.